Hea saadet sulle. Tere tulemast Jaan Kruusma podcasti number 9. Aeg on läinud ruttu, teemasid palju. Iga saade on kui täielik karussell. Ja täna sellel karusselliga kaasa sõitma tulnud või siis üldjuhul külaline millegi pärast osutub selleks nagu veduriks või käivitajaks uutel teemadel. On meil täna stuudios, kodus, külas. Trummi pärin. Robert Sarv. Tervist. Robert, kes sa oled? Väga filosoofiline küsimus. Ma usun, et ma olen täiesti tavaline inimene ja ma pean ennast täiesti tavaliseks inimeseks. Et, jah, täiesti tavaline. Mis on tavaline inimene ja mis on tavaline mees? Sest mina eelmine pool aastat veetsin mõeldes, et mis asi on tavaline mees? Jah, eks, ütleme niimoodi, et eks ma esindan nagu teatud väärtuseid, mida ma enda puhul hästi tähtsaks ja oluliseks pean. Ja nendeks ongi lojaalsus, professionaalsus, kättesaadavus, nii-öelda see, et ma vastan alati oma nii-öelda kliendi nõudmistele, soovidele. See on mulle hästi tähtis, ma pean ennast heaks kliendi teenindajaks, et ma usun, et ma saaks hakkama nii tanklas kui ka kohtutöös, et selles mõttes kõige olulisem aspekt ongi seal kliendi teenindus. Eks siis jah, ma olengi selline, selline kogum nendest põhimõtetest ja kui ma tahan nii-öelda oma vastupidavust suurendada, siis ma ütlen endale, et ma olen masin ja nii edasi ja siis ma suudangi niimoodi hästi masinlikult palju toota. Kas on sinu elus toimunud viimasel ajal mingid sündmusi või hetki, kus mingi sinu väärtus enam ei kanna? Ma usun, et need väärtused on laias laastus jäänud samaks. Küll aga jah, selle aasta võib olla kõige suurem õppetund on olnud see, et kuidas lasta nagu lahti võib olla sellest, et mis piirini siis tohib nagu hoolida mingitest teemadest või mitte. Et eks ma olen seda nagu pidanud päris palju õppima. Nii. Siis ma mõtlen, et kuidagi alguses tahaksin ikkagi tuua selle sinu meediaskandaalse profiili ka korraks kuulejateni või vaatajateni. Et oleks võibolla natukene lihtsalt selgus, kellega nagu tegu. See ei ole kindlasti nagu see saade, kus ma sellel tahaks täielikult keskenduda. Eks? Et selle jaoks, ma saatsin seda kroonika klippide otsa. Seda pange kroonika Robert Sarve, et see on nagu, ma imestan, et sa viitsisid, et olid nõus üldse minema sellise inimesega suhtlema. see tundub nii kallutatud ja nii agressiivne nagu meedia. Aga see formaat ongi selline, et ta peabki tekitama intriigi, ta peab selles mõttes nii-öelda proovima mind provotseerida nagu selle määrani, kus siis nii-öelda mul võiks nagu üle keeda, kus ülastus punkt saabub on ja kus juures see oli nagu hästi lahe kogemust, ma mäletan, kui nagu lõpuks, ma saan aru sellest kuumatooli saatest, et ma mäletan, et kui nagu lõpuks see salvestus läbi sai ja siis me tooli pealt püsti tõusime, siis minul oli nagu chill, aga Ingridil oli kuidagi tundus nagu siuke nagu rabe olek, eks ole. Ja eks see kollane ja viimasel ajal ongi hästi palju räägitud sellest on meedia, siis nagu see nagu päris ajakirjandus, et meedia on tegelikult meelelahutus ja seda tuleb meediat tarbides väga selgelt ka endale teadustada, et olla selline nagu teadlik tarbija ja kõik see nii-öelda see meediaskandaalne pool, et kui sa küsisid, et kes ma olen, ja siis kui näiteks mingi Express või Delfi või jah, nii-öelda kroonika minna nagu kirjeldama peaks, eks ole, siis ma olen mingisugune vastuoluline, skandaalne ja mis iganes, aga tegelikult ma olen täiesti tavaline inimene, ma olen olnud väga edukas õigusalal, näiteks Emerald tuli ju 2021 äripäeva topis tuli 9. kohale,
et arvestades, et me oleme seda selle pundiga teinud ainult umbes 3-4 aastat, mis on tegelikult väga suur saavutus. Dubeldasime käivet, nii-öelda muutsime efektiivsemaks, ehk siis noh, see näitab seda, et noh, järelikult noh, see, mida nii-öelda meedias näidatakse, on ütleme selline jääme tipp, kuhu siis on siis natuke kollast nii-öelda lund peale kõvasti visatud, et noh, muidu see ei oleks kollane meedia. Mm-hmm. Kus tänapäeval üldse sina saad usaldusväärset ajakirjandust lugeda? Oh, hea küsimus, ega ütlen ausalt, et pärast seda, kui Ekspressis oli see viimane, see mingi noh, sahinate artikkel, siis ma pärast seda põhimõtteliselt enam ühtegi Ekspressi asja ei loe, et paningi selle enda jaoks nagu lõplikult kinni, et vanasti ma vähemalt noh, sirvisin pealkirju. Nüüd nagu pärast seda ma enam sellist nagu noh, valedele orienteeritud meediat ei tarbi ja viimasel ajal on hakanud vaatama näiteks India või selliseid uudiseid, et kus juures, kus käsitletakse nagu erinevaid teemasid nagu tõesti neutraalselt, et noh, kas või ütleme, noh, ütleme, noh, mingid siin päevakajalisi teemasid, ei taha poliitiliseks minna, aga käsitletakse, noh, tõesti nagu India perspektiivist, ehk siis nagu kõrvalt vaatajana, mm-hmm. No, et ajakirjaniku probleem on tihti peale see, et ta on nagu nende asjade sees ja siis mm-hmm. tuleb see subjektiivsus mängu mm-hmm. ja siis see ei ole enam tõde, vaid see on tema isiklik arvamus, kuidas need asjad olid, mm-hmm. et see on nagu vahe sees. Päris äge mõte, jah, et ma veits sattunud India mingite klippide peale ka, et noh, point on hea, et nad veits on nagu erapooletud, kuigi noh, ei on ka oma piif seal Hiinaga, eks ju, et ja. Aga jah, et päris huvitav ja inglise keeles, eks? Ja inglise keeles. Ja. Võibolla see kultuur, et polutuism, et mitu jumalat, mitu arvamust on nagu okei nende riigis, vaat. Me elame sellises monokultuuris olema just, et no just, kõik peavad ühtemoodi arvama ja mõtlema, eks ju. Ja, ja. See on lääne maailma, nii öelda, et see on suur mm-hmm. tühistamiskultuur. Mm-hmm. Nii, kas on midagi, sa veel enda kohta tahaksid lisada? Tegelikult, mul on mind, okei, okay, kibeleb üks küsimus. Ma alati mõelda, et pean alati valima, kas ma lähenen pauguga või rahulikult. Ma küsin lihtsalt provotseeriva küsimusi. Robert, millal sa viimati seadist rikkusid? Kas on asi, mida sa saad öelda? Või siis ütleme, ma sõnastan ümber. Millal sa viimati midagi ebaõiglast tegid? Ja kas seal on vahe ebaseaduslikku ja ebaõiglast? Ja on. Ja kindlasti on, et tihti peale õigus ei ole õiglane ja uh-huh. õiglus ei ole õige, eks ole. Et, no, õigus või tähendab õiglus peaks olema alati õige. Et kõik need nii-öelda kooli filosoofia nii-öelda ained just kui nagu sellest rääkisid, aga millal no, seadust rikkusin, ma ei teagi. No, ma usun, et selliseid väiksemaid komistusi nagu noh, ei oota punase tule lõppu ära, kõnin punase tulega üle teeks, noh, neid nagu mu elus ikka ette tuleb. Ja mõned aastat tagasi sain isegi selle eest 12 eurot rahvi, sest politsiametnik ei uskunud minu siirast vabandust, kahetsust ja nii edasi. Et, ja nii edasi, et noh, sellised asjad tuleb ikka, et aga minegi sellist nagu suurt ma olen nagu teadlikult vältinud igasugus isegi nagu selliseid halle alasid mm-hmm. ja lihtsam on elada, ma ütlen, et noh, ka ütleme kõik see noh, me enne arutasime siin, et no, mingid maksud ja mingid muud asjad, et tegelikult noh, nii-öelda makse täies summas uh-huh. on mõnikord odavam, kui elada nagu selle pideva ärevusega, et kas see koputus mu uksel on nii-öelda noh, maksuametist või kuskil mujalt, et see on kindlasti oma ette väärtus. Uh-huh. On ise samal arvamusel, et on nii mõndagi ettevõtja kohe, kes noh, aegalt läheb jälle firma kuskile riiulisse. Et aga mõtlen, noh, et ma, kuidagi mul ka see, et see sisemine turvatunne või õiglustunne on suur, et ma ei taha, et minu vastu oleks ebaõiglased, mm-hmm. siis ma ei taha seda. Aga miks ma seda küsin, et see on nagu
Ah, ja mis puudutab seda ebaõiglust, eks? See on olnud mul viimastel aastatel hästi palju laual olnud, sest tegelikult need inimesed, kes on ise olnud kellegi suhtes ebaõiglased ja mina olen olnud siis nii-öelda selleks vahendiks või nuudiks või mis iganes kärbse piitsaks, kellele kuidas on ja olen neile lihtsalt teadvustanud seda nagu fakti, et sa käitusid valesti, et palun võta nüüd nagu oma käitumisest vastutus ja see on eelkõige seondub selle nagu laimu teemaga, siis nemad on sildistanud seda täiesti valesti, on sildistanud ebaõiglasena ja olukorras, kus ma näen, et või olen näinud, et keegi on minu suhtes käitub ebaõigesti või ebaõiglaselt, siis ma olen vaid olengi võtnud seda õppetunnina, kus ma pean ise nii-öelda midagi õppima, paremaks, tugevamaks masinaks muutuma ja ma väldin seda, et ma lähen kellelegi halba tagasi tegema. Et kas see on see, et kas ma nüüd nagu selle sahinata pärast võiksin Ekspressi kohtusse anda? Jah. Aga see ei ole ebaõiglane, sellepärast, et nad peavad ju nii-öelda professionaalidena aru saama, et kui sa avaldad teise kohta jama, siis sa vastutad selle jama eest, et sa oled nagu ise selle supi keetnud. Aga niimoodi, et kui mul avale tuleb mingisugune selline põnev õppetund, on mõtlemine hea näite võibolla, siis ma ei lähe nagu kuidagi tagasi tegema ja nii edasi. Ja sellepärast tegelikult ma ei öelda, et mul on need viimased aastat päris hästi läinud. Et ma ei ole tootnud maailma nagu seda ebaõiglust juurde ja maailm on mind selles mõttes nagu energeetiliselt väga hästi hoidnud. Ma võibolla enda liiga kaua ka tagasi, et nagu vanasti, mis oli see Hammurabi seadused, kus oli see eye for an eye ja et see tapsi minu onupoja ära, ma tapan sinu, võrdne värk, eks. Et see on nagu see vanakooli seadus oli see, võibolla ongi see nagu ajate siukest nagu teistmoodi õiglust tagasi, vaata, et kui ikkest. Aga siis ma ei tea, mis muu, nagu, sorry, kui ma liiga, mis sa mõtlen, kas ma olen nüüd liiga kaugel teemast, et tänapäeval käib see kõik rahas. Rahas, ja et kuna tänapäeval enam kellegi silma peast nagu välja lüüa ei tohi, ma nagu riik ei tohi, siis nii on, et ega selles mõttes mida koolis nagu räägitakse, et teatud asjad ei ole nagu keelatud, lihtsalt nendest karistatakse. Päris huvitav. Et sa maksad nagu selle õppetunni eest riigile nagu täiendava nii-öelda. Loll mida öelda võibolla, aga tegelikult ka tapmine ei ole ju keelatud. Sa ei tappa, aga sa pead võtma vastutuse selle. No just. Tuleb arvestada, et selle eest võibolla tagajärjeks nii-öelda vanglasse minek. Ma nagu huvitav selle õiguse või õiglusega, et ma millegi pärast on, kui ma rääksin enne väärtustest, ta oli mul mingi, et nagu number üks, et kui ma hakkasin kaardistama põhiväärtused, mis on minu jaoks nagu tuum, siis õiglus oli hästi tugevalt nagu domineeris igas asjas. Ja kui ma läbi selle prisma mõnikord nagu maailma analüüsin, siis või seaduseid näiteks, et mul on vaja sind, et üldse seadustest aru saada tegelikult, eks ju? Et mis juba on nagu jabur või kui ma küsiksin, no ei tea, kõik kelle käest tänaval, kui see enda käest, kas ma tean põhiseadust, no ei tea. Et tegelikult ma tean, et kiirust ei tohi ületada, nuga ei tohi anda, varastada ei tohi. On asju, mida ei tohi teha, mida ma teen. Just. Ma ütlen, et aga näiteks mitu kuud tuleks üürilepingu üles ütlemisest ette teatada. Tule kaks. No tegelikult eluruumi puhul kolm, eks? Kolm. Nüüd on vist kaks. Nüüd, jah, vist muutus. Aga mingi hetk ta oli kolm. Ja see on tegelikult üks suur probleem, et tegelikult inimesed ei tea nagu neid lihtsaid reegleid. Ja siis kui googeldada ja sattuda veel nagu eksitava informatsiooni peale, siis see võibki viia nagu päris katastroofiliste tulemusteni. Et need on need praktilised oskused, mida tegelikult koolis peaks õpetama. Nii nagu tegelikult meil ei õpetata ju kõik see 12 aastat, mida me nagu gümnaasiumis veedame, et me ei saa sealt kaasa kas või oma keha
kuidas öelda, täispotentsiaali rakendamise kasutusjuhendit. Me ei saa seda kaasa. Ja see teadmine on kuskil luku taga nagu mingite kümnete tuhandete eurode taga tavaliselt ja on ära peidetud mingitesse nagu noh, teatud nagu raamatutesse ja nii-öelda koolitusmaterjalidesse, aga nii-öelda nagu laiatarbe kaubana seda kätte saada, noh, see ei ole. Ja noh, maksussüsteem ka tegelikult. Õelle selgitasin mingi hetk, mis see käib maks on ja miks ta saab OÜ teha, et oli, mida, et sellest ei asja ei õpetata koolis, eks? Et siit teine sellest provokatsioon, kas seadused on mõeldud vaestele? Kui karistamine toimub rahas? Ei, ma usun, et seadused ongi, ütleme selline, noh, see on põhimõtteliselt nagu, ma ei kujuta ette nagu mingi kodumasina kasutusjuhend. Et ta on selles mõttes kehtib kõigile samamoodi, et sa, noh, kui sa tead, kui sa vajutad sellele nupule, siis tagajärg on selline. Noh, kui sa võtad selle jupiselt küljest ära ja paned selle näiteks mingi, noh, metallosa paned mikrolaine ahju, noh, siis seal võivad olla mingid tagajärjed, eks ole. Ja kui nüüd nagu neid eiratakse, noh, siis inimene peabki nende tagajärgedega silmitsi seisma. Lihtsalt küsimus ongi see, et noh, teatud võib-olla, ma ei tea, ühiskonnagrupid ei tunne ise nagu piisavalt nii palju huvi, et seda tasuta infot hankida ja noh, ja siis nad jäävadki nagu noh, nii-öelda sinna tagajäte rolli. Siis ma võtan, et ma olen oma ettevõtluskarjääri jooksul puutunud igast erinevat ettevõtjatega kokku ja noh, osad ongi täitsa nagu, kuidas öelda, nagu ilma häbita, kõik raha kanditakse Eestist välja, kuskil on mingi kolmandad pangad, eks ju, ja siis põhimõtteliselt loll on see, kes, noh, et sa ei teagi seda asja, eks ju, et sa ei peagi maksma tegelikult. Ja siis samal ajal nagu, noh, ala korona ajal, eks lennukiga olid ühed reeglid, aga sul on plekki, võtad ära lennuki, on teised reeglid, eks. Noh, et... Nii ta on. Või siis küsid see kodumasina näide, et siis, et kus on piisab palju plekki, et siis sa lihtsalt palkad kellegi teise seda asja testima natukene või? Jah. Et, okay, ma ei tea, miks ma... Et mul vahepeal tundub, et see seadus... Miks ma seda niimoodi... ka esile toon, et ma ise tunnen seda, et nagu ja, et mingi osa minust nagu tunneb, et seadused on ebaõiglased. No eks sa pead endalt küsima, et miks nad sulle ebaõiglased tunduvad, sest no, see õigluse kategooria, vaata kui sa enne ütlesid, et sa tahtsid nagu asju väga õiglaselt ajada, siis noh, et kas tegemist on nagu sellise nagu objektiivse, kuidagi nagu mingi suuremal defineeritud nagu õigluse, mingite väärtuste eest seismisega või on tegemist nagu sinu mingi sellise subjektiivse, väga, noh, väga individuaalse lähenemisega, et, et mõni peab õiglaseks ka seda, et noh, et noh, käitudagi kuidagi, noh, ma ei tea, õigusvastaselt, et noh, peabki nagu õiglaseks ja mõningord võibki olla teatud nii-öelda lahendus võibki olla selline, mis noh, mida ma olen isegi nagu mõningord nagu kasutan väga selliseid out of box lahendusi, mille eest noh, ma ju lõpuks nii-öelda noh, nii-öelda sealt advokatuurist noh, öeldi, et just kui nagu ei sobi, eks ole, et kuigi nagu kõik teised teevad, aga noh, minu rõõm oli see, et minust kirjutati meedias, eks ole, et sellest mingi umbes 1200 asja ma vaatasin kohta asja, millega ma olen selle suurusjärgus 10 aasta jooksul kokku puutunud, et kahes, ütleme 2,5 olid need, kus ma siis olin võibolla tõesti neid piire katsetanud ja see oli nagu viimane piis karikasse, et seal meie teed nagu lahku läksid. Kus su teekond üldse algas nagu juristina, et mina kohtusin sugu üldse EUL-is, kas sa juba siis teadsid, et sa tahad juristiks saada? Noh, sa just olid koolis siis juba, eks? Ja selles mõttes, et jah, minu teekond algas tegelikult jurist, noh, ma olen seda vist kuskil välja ka toonud, et ma mäletan, kui ma täitsin nagu gümnaasiumis karjääriõpetuse tunnis seda mingit, ma ei tea, testi, kelleks sa tahad saada, noh, siis ma märkisin ära kõik need klassikalises tähenduses nii-öelda kapitalistlikus maailmas nagu lahedad ametid, kõik need audiitorid ja ma ütlen ausalt, kui ma neid täitsin, ja kui keegi oleks minu käest küsinud, mida audiitor teeb,
ma ei tea, aga see kõlas lahedalt. Mm-hmm. Ehk siis ma muudkui tõmbasin neid linnukesi sinna ja tõmbasin. Ja noh, minu jaoks nagu sai selgeks, noh, kuhu ma nii-öelda õppima lähen, siis kui tulid need akadeemilise testi tulemused ja mul õnnestus skoorida selline skoor, et saada suurusjärgus mingi 1200 sinna äkki mingi 50 hulka, kes selle nagu skooris ja siis olid Tartu Ülikooli kõik uksed valla. Et ma mõtlesin, kas ma olen arstiks õppima või midagi muud. Ja siis ma mäletan väga selgelt, kuidas ma otsustasin, et arstiks õppimine on liiga keeruline, kuna mul toona olid püsivusega või ütleme sellise järjepidevusega olid noh, omad nii-öelda väljakutsed. Ja siis ma arvasin, et ma ei taha nagu surnud inimesi nagu noh, lahata. Ja ma siia maani taha. Et noh, ja majandus tundus nagu selline liiga kuidagi teoreetiline või kuidagi ma ei näinud sellel nagu praktilist väljundit. Ja siis ma sattusingi õigusteaduskonda. Ja siis me EOL-is kohtusime, et mis oli nagu ülilahe platvorm kõige praktiseerimiseks. Väga, noh, ma soovitan, et noh, tõesti nagu hankida sealt neid praktilisi kogemusi. Ma et on tolleaegne tüdruksõber nagu veel, mitte heitnud otseselt ette, aga küsida, mis te seal teete, käite mingi asju tegemas, aga nagu... Et lisaks, et vabatahtlikult valida lisaks koolil ja koolitöödel on mingi sükene kohustus, aga samas mõtlen, et see on, vähemalt mulle oli ülikooli üks ägedamatest osadest, eks ju. Terve Eesti läbi lõiget, eks ju, kõik aktiivsed inimesed koos ja nagu, et see oli nagu minu esimene kokkuvuda nagu mängupoliitikaga. Ja siis tegelikult mul on nagu, noh, ka nagu see, kui räägime see õiguspoole pealt, aga ka kui minna edasi... valitseva poole peale või riigikogu peale, et siis mis juhtub nagu tee peal, et kas sinuga on juhtunud, et näiteks, noh, ma lihtsalt provoseerin, et kui et paljud me EÜL-i kaasad, kes läksid poliitikasse, osad nagu muutusid nii poliitikuks. Aga see on paratamatu, et noh, selleks, et nii-öelda olla hunt, sa pead nendega koos karjas jooksma ja kõik, noh, kõik need ära ostmatud, kes on sinna läinud, on ühel hetkel saanud aru, et see maailm nagu toimib nagu teatud põhimõtete järgi ja kui sul ei ole erakonna eelarves raha ja noh, ilmselgelt sinna see raha teatud pidi nagu tuleb, siis noh, on välja vaatud, on kesised. Ehk noh, seal tehakse ju noh, samas mõttes nagu ettevõtlust tehakse ju käivat. Ehk lihtsalt see nii-öelda see produkt, mida müüakse, on siis nagu see nii-öelda avalik kord, et noh, mille mõjud siis ulatuvad nagu kõigile meile, eks? Et noh, nii ta on, jah. Kus sinu piirid on? Poliitika mõttes, et ma olen enda jaoks otsustanud, ma vähemalt nagu praegu selle eluetapil ei taha sellega nagu mitte mingit pistmist teha, et minu jaoks on see, on ütleme selline valdkond, ütleme niimoodi, et noh, millest ma ei saa nagu hästi aru ja või ta annab, noh, mitte ei saa aru, aga ma ei taha selles osaleda. See on, seal ei, nagu ei toodeta seda lisaväärtust, seal ei, noh, seal on ütleme, käib see oma vaheline mingisugune mõtetu kemplemine, et noh, kui ma mõtlen nagu tagasi, mis meil seal Tartu Ülikooli üliõpilas esindus toimus, siis ma mõtlen sellele, et noh, see oli nagu meeletu maha visatud aeg. Mida oleks saanud tegelikult efektiivselt kasutada, aga olen enda jaoks seda lahti mõtestanud niimoodi, et see oligi tegelikult nagu selline õppe, põhimõtteliselt nagu mingi praktiline kursus päris ellu, et mõned inimesed võivad sulle noh, selga lüüa, mõned hakkavad siin taga rääkima, mõnega saad nagu hästi läbi, mõned nagu näevad suuremat pilti, mõned on lihtsalt nii-öelda, noh, kuidas öelda, käivad nagu halli massina kohal, ehk noh, see ongi selline nagu praktiline nii-öelda kogemus. Ma arvan, et ülikool seda niimoodi nägi, sest noh, et kui vaadata, milline on olnud nagu, noh, või ütleme, milline oli toona meie, noh, ütleme selline nagu tõeline nagu, või noh, ütleme, mõõdetav lisaväärtus, noh, siis ma ütlen, et noh, see oli madal. Inimesed ikka, et... Endale hindid andes ma ütlen, et see oli madal, et oleks saanud paremini, aga ei olnud neid oskusi ja teadmisi selleks, et paremini toota. No samas see oligi see koht, kus õppida, eks just, mängidest. Aga noh, kui mõelda nagu riigikogu või valitsuse peale, noh, siis just kui nagu kehtib nagu eeldus, et sa ei lähe sinna nagu eksperimenteerima,
Umbes nii nagu UK-s vaata see inflatsiooni ja majanduskriisi lahendamine välja nägi, et Prindime juurde. Umbes niimoodi jah, et kui ma lugesin neid lahendusi, kuidas nad tahtsid seda probleemi lahendada, siis see oli nagu nii eluvõõras, et me ühel poolt lõikame nagu neerud välja, aga teiselt poolt võtame dialüüsi juurde, et kuidagi, ja siis on nagu see, et... Sa pead seda metafori natuke lihtsustama. Ja et olgu laste jääb, et ärme lähme sinna, et aga ühesõnaga, et see oli nagu nii eluvõõras, et kuidas on võimalik, et nagu seal nii-öelda jutumärkides päris tipus üldse selliste asjade peale tullakse. Et kas nagu ei ole olemas neid inimesi, kes näevad nagu seda laiemat pilti ja kes oskaks nagu tõelise lahenduse välja pakkuda. Et nagu see on nagu see, miks me sinna ei taha minna, sest seal ei tegeleta nagu päris lahendustega. Kas sa mingil X-senaariumil aksepteeriksid Eestis ka diktatuuri? Või siuke, mitte saad aru, et on see ilmselt vajas mingi Rooma tokki, et sul on see riigikogu on ikkagi, aga Eestis on siis see president, kes täna mulle tundub nagu lihtsalt nagu see maskott, et meil on see tore rõõmus mees ja no offense. Diktatuuri, et... Et kas, et maailm on ka pendeldanud vaata kahe vahel kogu aeg, et on nagu demokraat, või on siuke nagu... Aga ma usun, et see on võibolla see koht, kus igaüks saab mõelda, et mis vahe on nagu demokraatiale ja diktatuurile, et diktatuuri puhul on võibolla illusioone vähem ja on sellist nagu päris tegelikust, mis ongi teada, et näiteks sensuur, tänapäeval läänemaailmas on ju tihti peale niimoodi, et ütled vale sõna, siis oled tühistamiskultuuri ohver, eks tegelikult toimib see, et sensuur täpselt samamoodi ja need, kes on nii-öelda teostavad seda praktilist võimu, siis ta ei ole võibolla nii isikupõhine, aga kui vaadata näiteks Eesti käekäiku, eks ole, et kes on need inimesed, kes on olnud nagu seal läbivalt, need on tegelikult ju suhteliselt samad. Need ei muutu, ei tule sinna mingid väga uusi ideid. Nüüd on uus järelkas, see on tõstud nagu mingi Rooma see perekonna saaga jätkub. Umbes niimoodi, jah. Päris naljak. Need on ütleme sellised filosoofilised teemad, mille käsitlemiseks ütleme niimoodi peab olema nagu väga õige aeg ja koht, sest nii nagu me teame, siis tõde saab käsitleda ainult emotsionaalselt intelligentsete inimestega ja neid, kes nagu räägivad tänapäeval tõde, kui see tõde riivab siis nagu teatud nii-öelda emotsiooninärvi nagu lõpme ja mingi tippu kellelgi, siis ta hakkab nagu kasutama oma võimalusi selleks, et seda tõerääkijat tühistada. Meediast nagu näeme järjepidevalt neid nagu lugusid, et kus inimesed ütlevad midagi ausalt välja ja siis tegelikult nii ongi. Aga kus see piir läheb näiteks, kui keegi ütleb nagu ka asju mitte ausalt välja? Näiteks sina tegelikult palju laimu teemaga, eks ju? Et kus, ma olen ise jälginud nagu seda usas seda jee teemat, eks ju, kus nagu tüüp on nagu nii äärmustesse meele, ma ei saagi aru, kas ta ongi, mängib lolli, ongi hull või lihtsalt tahabki nagu, lükkab, sorgib lihtsalt, et tavai, et kust veel saaks nagu inimesi närbe ajata. Ma ei ole kõigi nende teemadega nii detailideni kursis, aga laim on selles mõttes on ju klassikaline põhimõtteliselt kellelegi verbaalselt rusikaga näkku löömine. Ja seda tulekski niimoodi visualiseerida. Aga ma korraks lihtsalt kuna ma vaatsin nagu su lehte ja ka seda laimilehte, siis ma mõtlesin, et kus see nagu piir läheb, et kui ma ütlen ma ei tea, parklas, ostu järjekorras, keegi lõikab mööda või pidiganes, ütlen kuradi värdjas, käib erse näiteks. Kas on laim, solvamine või see on, et kas see tegevus on seadusega karistatav? Ja selles mõttes see ongi ühiskondliku kokkuleppe koht. Ja need reeglid panevadki paika, riigikogus tegutsevad inimesed ja hetkel on nad pannud selle paika niimoodi, et see on hästi
selline umbisikuline, ummääraselt määratletud, et seda kutsutakse ebakohaseks hinnanguks. Nii. Ja, ja nüüd tulebki see põnev koht mängu. Mm-hmm. Ja nüüd see sama asi liigub uute inimeste lauale, kelleks on kohtunikud. Ja nüüd need kohtunikud peavad ütlema, et kas kellegi kohta näiteks värdes ütlemine, noh, sellises situatsioonis mm-hmm. on ebakohane või ei ole. Et siis nemad tegelikult panevad paika need käitumisreeglid. Nii, ja siis ne, no, kohtunikud on öelnud, et tegelikult no, selliste vulgaarsuste pritsimine ei ole põhjendatud. Mm-hmm. Ja no, ühel poolt on selle üle nagu hästi hea, nagu, no, hea meel, mm-hmm. et no, me ei ole nagu, no, päris nagu kuskil džunglis, et ja kui sa mõtled, et okei, meil on nagu mingi jõhker sõnavabadus ja no, mõned isegi no, nii-öelda juuraharidusega inimesed avaldavad minu arvates nagu meedias hästi eksitavad nagu selliseid no, käitumis nagu juhiseid ja malle sellel teemal, siis sellele olukorrale on ju võimalik reageerida ka viisakalt või välja peetult. Okei, keegi trügib sust järjekorras mööda, no esiteks mina olen sellises olukorras vaadanud, no võibolla tal ongi kiirem. Mm-hmm. No jah, see on see, see on ja, läkeks. Ja ma olengi nagu mõningord nagu, noh, ma ei ole isegi nagu seda kuidagi südamesse võtnud, olen öelnud, et las elu annab talle selle nagu võimaluse olla nagu teistest ees. Mm-hmm. No, kui see on selline... Aga millal eristada seda, mille eest ma pean ise enda eest seisma? No eks ma usun, et su süda teab. No seda küll, jah. Et noh, see on ütleme selline olukord, kus noh, tegelikult ju noh, nii-öelda see negatiivne tagajärg võib seisneda võib-olla 20-30 sekundis, kui ta lööb oma mingisuguse asja sealt kassast läbi, maksab kaardiga ära, võib-olla isegi 10 sekundit ja on nagu asi lahenend. Aga kui panna see suure kella külge, et võt, minu isiksuse nii-öelda mingisugust privaatsfääri ja õigust järjekorras nagu õigel ajal nagu sinna kassaleti äärde jõuda on rikutud, no, võt, siis nagu muutub see probleemiks. Küsin niimoodi, millal sinu rusikas tõuseks, et kus et mis oleks kõige see äärmuslikum olukord alaga, et keegi hakkab su naist sõimama? No ma lihtsalt on näit, et kui mõtlen, et ise suudad senniks jääda, aga tuleks see sinu lähedaste kallale näiteks. Et kas on mingi olukord, kus sa oleksid nõus molli andma, isegi kui sa tead, et sa maksab sulle et see on nagu ebaseadus, sina tead, et see on ebaseaduslik tegevus, eks ju, aga no. Kus see piir ole? No eks see pole sellised, ma olen mõelnud selle peale, jah, et aga võib-olla mingi selline no, ebalojaalne käitumine või usalduse kuritarvitamine, no selline nagu tõesti pahatahtlik mingisugune pettus, no nii-öelda ma ei tea, mingi, no võib-olla need on nagu tõesti need kohad, kus ma esmapilgul tunneksin, et ma tahaksin reageerida nagu värvikamalt uh-huh. ja kui ma noh, nii-öelda lähen sellele ratsionaalsele tasandile tagasi, siis ma mõtlen, et, noh, et mis need kaks sammu sealt edasi on. Uh-huh. Ehk noh, see jutu kokkuvõte on see, et mida nii-öelda võiks tegelikult ju bioloogiatunnis või kuskil koolis nagu õpetada, on see, et me ise saame tegelikult valida seda tajupilti, ehk siis seda nii-öelda, noh, kuidas me seda maailma tajume. Ja olukorras, kus näiteks keegi ütlebki, ma ei tea, mu mingit lähedase inimese kohta halvasti, siis võib-olla see ongi see nagu koht, kus ma nagu mõtlen, mida see olukord mulle üldse õpetab ja siis ma muudan selle nii-öelda, noh, nii-öelda kergelt ebaiglase situatsiooni, mul on tegelikult nagu lisaväärtuseks ise endale. Eks? Kui ta füüsiliselt ründab su... No ma lihtsalt provoseerib, et no, füüsiliselt jah. Ründab su naist. No selles mõttes, et eks me peame selle nii... ma jah, ei taha nagu kurja esile kutsuda, aga eks me nagu näeme siis, mis saab, aga... Praegu mõni see kuulab ja hakkab siis provoseerima. No, lihtsalt mõttes, et kas on mingi nagu... Soomes on vist eriti äärmuslik, ma olen kuulnud, et kui keegi ikka tuleb sulle kallale ja sa virutad talle vastu, siis põhimõtteliselt sa võid ise minna vangi. No, aga Eestis on, kuidas... on sama. On, jah. Mm-hmm. No, no, seda kutsutaksegi, no, ütleme niimoodi, et ei kasuta juriidilisi termineid, sellet on selle lihtsamas keeles nagu ära on see, et kui keegi kahjustab nii-öelda sinu mingisuguseid hüvesid, noh, tervist, elu, vara, mis iganes, siis... Mm-hmm. Alati on tegelikult õigus
sellele reageerida ja tõrjuda, nagu rõhkongi sõnal tõrjumine, selleks, et see olukord lõpetada. Nii. Ja vaat, hiljem kohtus või ükskõik, kus siis seda nagu vaidlust hakatakse läbi vaatama, analüüsitaksegi, kas see, mida sa selle olukorra tõrjumiseks ette võtsid, kas see oli kõrvalt vaataja pilgu kaudu objektiivselt põhjendatud. Nii. Ja kui see ei olnud, siis see on õigusvastane ja kui see oli põhjendatud, siis öeldakse, et see on õigusvastasust välistav nii-öelda element ja inimene pääseb nii-öelda puhtalt. Ehk siis on Eestis on olnud ka ju isegi selliseid nagu väga dramaatilisi juhtumeid, kus vist keegi tungis öösel kuskile majja sisse ja siis see sissetungija lasti maha. No ja võt küsimus oligi selles, et kas see noh, maha laskmine oleks olnud võinud olla kuidagi leebem. No ja siis minu mäletamist mööda kohus leidis, et see oli okei, sellepärast, et sellel kannatanu poolel, keda rünnati, kelle nagu seda noh, perekonna ja kogu seda nagu õigusüve sellist kodupuutumatust rünnati, siis noh, ta ei osanud või noh, ütleme sellises situatsioonis oli see mõistlik käitumine vist ja oli nagu õigeks mõistav otsus. Et... Sest võt, me ei ole ju, keegi ei ole kungfu äsad, eks ju, et mingi, noh, no, kõige parem on üldse mitte sellistesse olukordasse, eks ju, sattuda. Aga lihtsalt ma vahepeal mõtlen, et see põhimõtteliselt seaduse ja politsei justkui idee on, eks ju, see võimude lahusus, eks ju, et me ei hakka ise kohut mõistma, justkui ootame nagu ära, aga selle, et kolmas nagu pool, aga siis... Mul on endal näiteks väga raske nagu, noh, midagi on, et oh, ma siis kutsun politsei või kiirab, et noh, kiirab ikka kutsun, aga ütleme, kui, et ma nagu ei, mu enda mingisugune usaldus võibolla siis, no ma lihtsalt toon selle pealt võibolla esile, aga et ma, et kus maalt oleks õige ise sekkuda, no. Kus maalt ma ootan nagu, et asi oleks, kui selda, juriidiliselt korrektne. Et kui seda nüüd nagu lahti harutada niimoodi võimalikult lihtsustatult on see, et politsei tegeleb ainult, no selle võibki niimoodi meelde jätta, politsei tegeleb ainult nende asjadega, mis on kuskile nii-öelda seaduse raamatusse kirjutatud paragrafi järele, paragrafi märgi järele, et see on paha-paha, et politsei peab sellega tegelema. Nii. Ülejäänud asjadega politsei tegele. Nii. Ehk siis kui keegi näiteks no ütlebki sinu kohta seal poe järjekorras värdjas, siis sul ei ole mõtet politseisse helistada, sest ei ole olemas sellist paragrafi, mis ütleb, et politsei karistab sellise teo eest. Nii. Või noh, riik karistab. Nii. Ehk järelikult, kui sa tahad sellele teemale reageerida, siis sa peadki leidma endale esindaja soovituslikult või noh, ise sellega tegelema. Ja siis kohus vaatabki selle asja nii-öelda sinu eest läbi ja vaatabki, et kas sinu kohta sellise asja ütlemine sellis situatsioonis oli õigusvastane. Nii. Ja kohustab sellele, et tänapäeval reageerida ainult rahas, ehk siis kuna seadus ei võimalda vabandamist nõuda, ei võimalda teatud nagu olukorrale niimoodi nagu leebemalt lähenada, siis kohus saabki välja mõista 100 eurot näiteks. Eks ole, noh, seda on viimasel ajal palju tehtud. Eks ole, et noh, 100 euro väärtus, noh, eks, noh, me kõik teame, milline see on, aga see on ütleme kohtupoolne väljendus, et sinu suhtes käituti valesti ja nii-öelda see paha tegija peab oma teoest vastutama. No, et ühesõnaga see asi lahendatakse niimoodi ära ja nii lihtne see ongi, et... Kui palju sinu praktikas on piisanud osapoolte vahel, kui üks vabandab lõpuks? Kas no sõltub, niimoodi? Et noh, aga see ongi niimoodi, et see peab, noh, nagu pusletükk peab, nagu, noh, need pusletükid peavad omavahel kokku minema. Ehk siis, kui üks ei taha vabandust vastu võtta ja teine ei taha nagu päriselt vabandada, et, noh, et siis me oleme tegelikult, noh, isegi mõnikord kasutan nagu sellist, noh, seda viidet sellele Juku anekdoodile, et noh, antke andeks, et Mari ei ole. Ja siis, noh, seel tähega sõna, et noh, sellist vabandust ei taha keegi saada ja see pigem valab nagu õli tulle, aga väga paljud inimesed vabandavad niimoodi, nad ütlevad, et
et mul on väga kahju, et sa selline väärides oled näiteks. Et ja ma vabandan selle eest, et selline väärides oled. Kas sa võtaksid sellise vabanduse vastu? No ütleme niimoodi, et noh, ma pigem ise ka kortsutaks kulmu, et noh, et ei võtaks. Aga noh, ja siis ongi, et noh, ja siis kui see on näiteks mingisuguse kohtuniku laual, noh, see on jällegi hästi palju kinni selle sama kohtuniku väärtus maailmas, sest mõni kohtunik ütleb, et noh, see on väga normaalne vabandus. Ja siis nagu vaatad niimoodi kohtusaalis mõtled, et ja siis tulebki endale teadustada seda, et kohtupidamine ei ole kunagi päris elu. See on see, millest peaks ükskõik missugune ühiskonna õpetuse tund, ülikooli õigusteadus, mis iganes võibolla isegi kohtuistung peaks algama, et kohtupidamine ei ole päris elu. Nii, see on selline filosoofiline õiguslik kategooria, aga kohtunik ei lahenda kunagi seda nii-öelda nagu päris elu sündmust, sest seda kohtust taas esitada ei ole alati võimalik. Ehk siis seal juba tekib nagu see nii-öelda viga sisse, et kohtunik lahendab ju asja nii-öelda tõendite alusel ja kui tõendid ei ole, siis sa võid olla sõbrale annud suure hunniku raha, aga kui sõber osutub mõlakaks ja ütleb, et ma ei ole raha saanud ja siis kohus kuulab teid mõlemad kohtus üle ja ütleb, ei ma ikka võt, jaan sind, sul silmad pilkusid liiga kiiresti, kui sa sellest rääkisid. Ma ei usu sind. Ja oledki oma rahast ilma. Ehk siis jah, et tihti peale meediast käib see läbi, et just kui nii-öelda kohus lahendab nagu need päris elu asjad, aga ei, kohus lahendab, annab oma, siis ma ütlekski niimoodi, arvamuse selles küsimuses, kuidas peaks pärast nagu kohtuotsust elama. Et kas sa saad oma raha tagasi või sa ei saa. Ja kui sa ei saa, siis kui sa lähed seda hiljem küsima, noh, siis võib juhtuda sinuga niimoodi nagu lembitu kitiga, et saad vahi alla, no ta oli see, kes võlgu sisse nõudis. Ja siis kuurja saates oma nii-öelda, ja oma versiooni asjadest nagu rääkis. Ja ongi nii. Ja tee, mis tahad. Ja et sel põhjusel jah, ei tasu alati eeldada, et võõrad inimesed näevad seda olukorda samamoodi nagu sa ise näed. Kohtunikust räägi, kuidas saab inimene kohtunikuks? On see mingi sobivustest või psiholoogiline analüüs või väärtuste hinnangud? Või? No hetkel on see noh, minu arvates on see süsteemi hästi suur puudujääk, on see, et keskendutakse liiga palju sellele õigusteooriale ja selles ettevalmistuses või vähemalt noh, see nii-öelda see front end, mida siis mina kui kohtusüsteemi klient näen, ja mida nii-öelda omakorda erinevate esindajate kliendid näevad, et seda klienditeenindust ma ei näe. Ja noh, ma olengi noh, seda erinevates kohtades öelnud, et kohtunik peaks loobuma oma ametist siis, kui tal on ükskõik, kui tal hakkab sellest tööst ükskõik. Oh. Eks siis on mingi ringkonna kohtusse. Kujutad ette, et sa lähed Circle Case, nii tellid seal näiteks, ma ei tea, mingi kaera piimaga, ma ei tea, mingi latte, teenindaja paneb sulle musta kohvi lauale ja ütleb, ja siis sa vaatad talle otsa, ütled nagu mingi menüüs oli see, ma maksin selle eest, sain musta kohvi, ja siis ütleb, a mine oleriks. Või mine tarbija kaitse mingi ametiseks. Et võt sellist, nagu kui selline suhtumine tekib, siis inimene peaks selle talaari varna riputama nagu igaveseks, sest kui, no see näitab ju seda, et inimesel ei ole nagu enam huvi oma selle töö vastu, ehk siis ei ole enam tema kirgu, et see on põhimõtteliselt nagu, noh, jälda pensionini ära elamine. Ja,
veel küsimus, aga kohtuniku kool on olemas? Ei ole. Ei ole? Et, ei ole. Et, no, praegu on ka tegelikult. Ma tahan kohtunikuks saada, mis ma tegema pean? Minema ülikooli, lõpetama magistri õppe, saama diplomi kätte ja siis no, loodetavasti pärast mõningast nii-öelda praktilist tööd kandideerima. Ja siis on kohtuniku nii-öelda, noh, nii-öelda mingi komisjon hindab. Endine advokaat siis põhimõtteliselt? Jah, praegu on niimoodi, et, et nagu noh, ringkonna prokurörid, vandeadvokaadid saavad liikuda ilma eksamit tegemata. No ja siis sa teed muidugi noh, nagu juhilubade saamisel, teed nagu teatud eksamit läbi. Kas? Ja siis sa lähed nagu sellisesse nii-öelda ettevalmistavasse, noh, kui sa nii-öelda, kui valitakse kohtunikuks, noh, siis saad endale mingi mentori, kes siis nii-öelda aitab sul sellesse teemasse sisse elada, aga noh, kui palju see nagu praktikasse nagu päriselt toimub, arvestades kui üle koormatud nad on, see on minu arvates valitsuse väga suur tegemata jätmine, olukorras, kus noh, see ei ole normaalne, kui näiteks kohtust või andmekaitseinspektsioonist tulevad kirjad nädalavahetusel või öösel. No. Et me ei luba näiteks kaugseid. Et õppige see snus nupper. Et me ei luba näiteks kaugseid autojuhtide sõita nagu üle teatud tundide arvu, aga kohtunikel, kel või noh, mingitel muudel ametnikel, kes teevad inimeste elu puudutavaid otsuseid, me lubame nii-öelda roolis olla piiramatult. Noh, vastavalt oma ära nägemiselest, et ju, keegi nagu jälgi seda. See on ju sellest Eesti kuradi kooli kultuurist raisk. No, jah. Et ööpäev läbi pead tööd tegema. Jah, no eks ta mingil määral on ja noh, nagu selle sektoriga käib see, ütleme, selline mentaliteet käib hästi üle kaasa. Ja meie üks nagu eduvõti ongi olnud see, et me oleme sellest nagu irdunud ja kui teised noh, nii-öelda bürood on välja saatnud või noh, üldjuhul saadavad dokumentid välja seal 23-59, siis noh, meil on niimoodi, et 4-5 vahel on kõik dokumentid välja saadetud, kõik on ette valmistatud, õigesti planeeritud ja see on, noh, ma usun, olnud meie nagu edu taga. Et, aga jah, et minu hinnangul praegu ei tegele keegi kohtunike, kuidas ma ütlen siis, et mitte viha alla sattuda, aga sellise emotsionaalse nagu toimetulek. Heaoluga. Ja, neil pole oma HR inimest võibolla. Just sellist nagu heaolukontrolliga. Et, kohtunikulaagrid, sa oled üksteis üles kohu mõelda. No jah, et, aga noh, no, ütleme, teed selle üle praegu nalli, eks ole, aga kui sa näeksid nagu seda, et kui noh, näiteks, noh, meil oli selline kaasus, kus nõutsime kliendi nimelt raha. Nii. Ja siis teine pool ütles, et noh, kuna te seal, ma ei tea, ei teinud seal mingid asju ja umbes, et noh, ma maksin teile liiga palju raha ette ja ma ei tahagi seda tööd on ja siis ma ei pea teile raha maksma. Nii. Aga ta ei nõudnud kohtust midagi. Nii. Ja tsiviil nagu kohtumenetluse üldpõhimõte on see, et kohtunik ei tohi anda sulle seda, mida sa ei ole küsinud. Eks kui sa küsid 50 eurot, isegi kui kohtunik näeb, et sul oleks õigus saada 200, ta peab andma sulle ainult 50. Oh, okay. Nii. Ja siis see teine pool ei küsinud mitte midagi. Ja kohtunik mõistis tema kasuks lõpuks välja. No see on nagu edasi kaevatud. Sul oli õigus, aga raha ei saa. No umbes niimoodi, et ta ei küsinud, aga sai ikkagi selle. No. Ah, okei. Okay. No jah. No jah, et kas ta on No ja see näitab nagu seda, et kuskil on nagu emotsionaalsel poolel on midagi nagu väga valesti. Et no mõnes mõttes on ju, jah, et kuidas see võtta, eks ju? Ühel poolt ju see, kui ta mõisteti õigeks, siis, ja sai, siis ta võiks ka selle raha saada, eks ju? Aga by the book ta ei tohiks seda raha saada. Ta ei tohiks seda raha. Jah, aga nüüd võtta nüüd näpust, kas on see inimlikkus või süsteemaatilisus? Kumb peaks olema? No, et noh, et kum, et kui ma tean, et natuke rohkem seda, ei, noh, mina teeks nagu by the book, sellepärast, et seaduse kõige nagu, seaduse töötamise nagu esimene põhimõte on see, et seda peab järgima. Et üks kõik, mis nagu reegel või põhimõtte väärtusel on, kus seda järgi, see ei toimi. Nii. Kui, noh, näiteks mõtled. See küll ühel teaks ära on siis teist ka, et what the fuck, eks? No jah, ja siis ongi, et sellepärast ongi, see on järgmine nagu kohtusüsteemi üks suur põhimõtteline viga, see on kirju nagu lapidekk. Kuigi
need elulisi situatsioone peaks justkui nagu, mis on sarnased, peaks lahendama ühtemoodi. Mm-hmm. Et noh, ehk noh, et seal ühesõnaga peitub nagu see nii-öelda reformi võlu. Mm-hmm. Et ma usun, et kui mulle antakse see võimalus, ma tean, ei anta, eks ole, aga ma olen selle peale nii palju mõelnud, et noh, ma usun, et aastaga oleks võimalik see süsteem täiesti korda teha. Kui lahti lasta mõned inimesed, kes sinna nagu üldse ei sobi ja asendada nende inimestega, kes nagu päriselt tahavad seda tööd teha, siis ma usun, et aasta pärast oleks meil oluliselt parem nii-öelda süsteem. Karmid või nagu väga kindlad statementid. Et, aga kas kohtunik on võimalik kohtusse kaevata? Miks ma seda küsisin, sest ma iljuti sattusin ise, noh, muidu minu igapäevane töö on olla konsultant, aga ma sattusin ise konsultii või? Mm-hmm. Kliendi rolli ja üle pikka aja nagu noh, õppisin videomonteerimist ja siis ma sain tunda, mis tunnen olla minu noh, nagu klient. Ja see oli nii hirmus ja nii vastik. Noh, raske selles mõttes õppida uut asja, see on mingi 100 nuppu. Et see tuletas mulle endale meelde, et olla parem, kuidas olla parem nagu õpetaja ja rahulikum ja võib-olla materjali ette valmistada, et siis mõtlesin, et kõik koht, iga, et kohtunik võiks ka olla kohtusse korra kaevatud, et saaks aru, mis tunnes on, eks, et jaa. Aastaid passida, absoluutselt. Siis mingi jama, noh, et nagu, mm-hmm. et jah. Kas on see võimalik mingi, või, ma ei tea, et, noh, et võib-olla olid küsimused, aga et kas, kuidas kohtuniku saab korrale kutsuda või ongi no, nagu siis? Ma võin öelda niimoodi, et praktikas on see nulli lähedane. Et noh, on noh, ühesõnaga, et noh, isegi kus noh, minu arvates on tehtud või noh, kohtunikud on teinud nagu noh, tõesti nagu ebaõiglast või ebaõigesti ja ma olen sellele tähelepanu juhtinud, siis eks ma saan ikka nagu vastuse, et me ei saa midagi teha. Et, mm-hmm. Siis ma olengi mingil määral sellest loobunud, sest noh, kui süsteem nii-öelda noh, hoiab nagu oma taset sellisena, siis, noh, siis see ei ole minu asi ka öelda, et nagu tõstke oma taset. Mm-hmm. Siis ma ütlengi inimestele ausalt välja, et selle inimese juures peate arvestama sellega. Mm-hmm. Ja see ongi, et ma ei saanud sellest mingi hetk aru, aga kui ma olin nagu noorem, siis tihti peale vanemad kolleegid küsisid, kes kohtunik on. Siis ma ütlesin mingi, what? Mm-hmm. Et nagu igal pool peaks olema ühte moodi. Yeah. Ei ole. Võin öelda, ei ole. Mm-hmm. Ja kus ma sain sellest aru, et igal pool niimoodi ei ole, et mingi aastaid tagasi olin siis, esindasin ühte klienti, noh, mingis väikse linna kohtumajas ja siis oli niimoodi, et klient ütles mulle, et ära istungile mina. Nii, ja noh, ma ei läinud ja selles mõttes sellest tekis muidugi otseloomulikult väga suur segadus, kuidas ma niimoodi ikka sain teha. Ja noh, ja siis ma noh, ütlesin ausalt seal komisjoni ees esimest korda, ütlesin, et või oli teist või noh, ühesõnaga see oli nagu väga alguses ja ütlesingi ausalt, et aga ma ei näinud ise ka nagu mõtet minna, et me arutasime, noh, et klient tellib ju muusik, et mõtle ise, et ja noh, mu peamine kaitseargument oligi see, et kujutad ette, et sa tellid nagu, oleksite tellinud oma pulma bändi mm-hmm. ja siis oleksite öelnud, noh, me ei taha ja bänd ütleb okei, okay, nagu okei, okay, saime teate kätte, pulma päeval vaatad järsku bänd kohal mängib mm-hmm. et noh, ja siis on küsimus, et kes peaks selle nagu nalja kinni maksma, et noh, nii-öelda kuskile Lõuna-Eestisse sõit 4 tundi, tagasi 4 tundi, koha peal 1-2 tundi, mm-hmm. kes peaks nagu selle nalja kinni maksma, et kas see on nagu minu isiklik huvi sõita sinna, et noh, kas ma lähen sinna turistina, lähen sinna sinne, et noh, et ma ei mängi muusikat siis, kui mult seda ei soovita. Mm-hmm. Öelis, oleks pidanud. Nii, ja ma ei saanudki aru, et klienti on nõus sellest maksma, mina ei tahtnud minna. Ühesõnaga, kui me jõudsimegi, oli see, et üks elu kogenud ringkonna kohtunik, kes seal oli laua taga, küsis, aga kas te ei arvanud, et te ajate sellega kohtuniku närvi? Ja siis ma
ma olin nagu korraks, ma olin pahviks löödud, ma mäletan nagu nii hästi seda momenti, kus ma ei saanud aru, et kas ta nagu teeb nalja või, või mida ta sellega mõtleb. Ja siis ma ütlesin, et noh, minu arvates peaks koos lahendama asja noh, nii-öelda nagu ratsionaalselt ja tõendite ja nagu seaduse järgi, mitte selle järgi, et kes kohtunikule ütleme emotsionaalselt nagu vähem või rohkem meeldib. Noh, ja nüüd ma olengi nende järgnevate aastate jooksul aru saanud, et tegelikult on sellel emotsionaalsel poolel on kohtus mõnikord isegi nagu suurem tähtsus. Mm. Ehk noh, mis on absurdne, sest noh, siis ei toimu ju otseselt nagu noh, nii-öelda sellist ratsionaalset seaduse kohaldamist, vaid ongi niimoodi, et alestilis sa ajasid kohtuniku närvi, ma annan sulle seda, mida sa küsid, sa ei ajanud, noh, see ei saa niimoodi jätkusuutlikult kesta. Mm-hmm. Et sellepärast see süsteem mulle tundubki ongi natuke kokku jooksnud. Kas võibolla lihtsalt Eesti, kas on sellest tingituna, et Eesti on nii väike ja kõik teavad üksteist mõnes mõttes? Noh, eks seal noh, midagi sellist võib nagu olla. Mm-hmm. Et noh, ega ei tea ju selles mõttes, et noh, aga see peabki nagu, et ühesõnaga, et isegi kui noh, näiteks kui mina oleksin kohtuniku rollis ja noh, näiteks kui ma olen advokaadi bürood juhtinud, eks ole, töötan nagu abikaasega koos, aga kui ma näiteks tunnen, et abikaasa panus, nii-öelda professionaalne panus sellesse ettevõttesse ei ole nagu selline, nagu ta peaks olema, siis noh, minul on okei nii-öelda see tööleping lõpetada, sellepärast, et kui ma olen selles rollis, kus ma nii-öelda pean nagu seisma nii-öelda selle ettevõtte huvide eest, mm-hmm. noh, siis ma pean tegema selle otsuse, et ma noh, kas siis nii-öelda räägin sellest või siis nii-öelda liigume eluga edasi, aga ma ei tohi nagu teha seda otsust umbes niimoodi, et me elame ju koos, et noh, ma ei tea, et kus ta nagu raha saab, et noh, et või noh, et ma ei tea, see mõjutab meie eraelu, et las ta jääb, noh, et ja võt, see nagu see rolli sisse elamine, et mõnikord see on ka selline omaette katsumus. Mm-hmm. Ma korra mõtlesin, mille kuidas üks raamatu peal nagu Väike prints ja seal ma mäletan vist raamatud, ma ei lugenud, aga lõpuks kui multikat nägin, siis ma sain sellest, siis ma sain politseidest ja kohtunikest paremin aru, et ühel planeedil oli see, kus, et ongi see politseid, tal ongi vaja seda õigust taga ajada, eks ju, ja kui tema au on riivatud või võimu tunnetus on riivatud, siis sa siis saad, eks ju. Ja siis peale seda käis kuidagi see ära, et nagu, et sul pole, et pole kunagi mõtet selle võimu osaga nagu tigerdada, sest tema on samasugune traumadega väike laps inimene, noh, mis väike laps, samasugune traumadega inimene nagu kõik, võibolla külalt traumaatiliselt, aga ütleme, et me kõik oleme emotsionaalsed olendid, eks ju, või nagu üks külal ütles hästi, et ma siin vahepeal proovin käituda nagu jumal või buda, eks ju, või noh, et olla väga siuke kohal, eks ju. Ja siis selle peale väga hästi, et mul on molluskid, et pole vaja nagu üle mõelda. Mm-hmm. Et, no just. Et ja. Siis, jah, et see väike prints, et siis ma mõtlingi, et kas need, et need kohtunikud nagu tegelikult, noh, et nad on inimesed nagu iga teinegi. Absoluutselt. Kellel on lihtsalt au janu võibolla või võimu janu natukene võitsin või? No ühesõnaga neil on ühiskonnas väga oluline roll, mm-hmm. sest põhimõtteliselt nende otsusest sõltub, kuidas noh, inimelu vähemalt kaks inimest elavad nagu pärast tema otsust oma elusid edasi. Mm-hmm. No näiteks ja noh, mõelge ise, et näiteks keegi lahendab mingit perekonna vaidlust, kelle juurde lapsed rohkem elama jäävad. Mm-hmm. Ja sellest otsusest sõltub siis noh, ütleme kaks last, kaks vanemat, nelja inimese elu. Nii, mm-hmm. seal hulgas selle kahe lapse ja suure tõenäosusega nende laste elud, mm-hmm. sest noh, kõik need võibolla mingid traumad, mida mm-hmm. nad kogevad ja mida nad nagu ei suuda ära parandada, mm-hmm. need hakkavad seda nii-öelda kogu protsessi mõjutama. Mm-hmm. Eks kui teha seda nagu noh, tööd nii-öelda lohakalt, ma ei saa öelda nagu, et kohtunik saab kohaldada seadust halvasti, sest ühele poolele on otsus alati noh, kohtus võistlevas kohtumenetluses, kellelegi mm-hmm. meeldi jääda hõbemedalile. Nii. Mm. Ehk teine koht on teine koht. Nii. Aga kui nagu see medalite jagamise nii-öelda protsess on lohakalt tehtud, vot see on nagu jama.
ehk vot seda peaks nagu noh, iga hinna eest vältima. Ja sellepärast ma ütlengi, et see südame tunnistusega oma töö tegemine peaks olema see lähtepunkt. Mõtlen, kas ma lükkan seda teemat veel edasi või küsin hoopis. Ma viimase asjana vaatan, et väikse printsi nii-öelda see näide on päris hea, et, et prokuröride puhul on, on näiteks nagu, noh, nii-öelda see koht, kus peaks, kus nad peaks oma nii-öelda uisud varna riputama, on, on see koht, kus nad ei taha välja selgitada tõde, mis on tegelikult nagu kriminaalmenetluse eesmärk, on tõe välja selgitamine, mitte inimese süüdi mõistmine, nii. Kui nad ei taha välja selgitada tõde, vaid kui nad tahavad hakata inimest süüdi nagu mõistma. Lihtsalt statistika mõttes, et oh, sa nii-öelda, see asi saatus mulle lauale. Ma lähen nüüd põhimõtteliselt boksima sõltumata sellest, et kas see teine inimene on boksi kinnastega, kas ta üldse boksib, noh, mis iganes. Et... Palju see prokuröris sõltub nagu? No... Et prokuröri kohtuniku suhe või advokaadi kohtuniku suhe, et ei, palju no... need asjad rolli mängivad? Noh, mingil määral, aga ma arvan, et praegusel ajal, noh, ma loodan, ma tõesti, ma ütlen, et ma südamest nii-öelda siiralt niimoodi naiivselt, lapselikult nagu loodan, et see ei mõjuta. Et kui ma näen seda, siis otse loomulikult, noh, ma näen ja siis ma reageerin vastavalt, aga mu selline nagu hea kavatsus on see, et see ei mõjuta. Et noh, muidu on nagu väga raske elada niimoodi paranoiliselt, et kuskil... inimesed mängivad minu selja taga kokku ja kõik on minu vastu. Et ma ei taha sellist elu ja eriti nagu professionaalset elu elada. Meedias on sinus kuvand kui vahest nagu siuke, et sa võtad neid asju, et sa satud meedias mingit tugust asjadega, mida just kui teised ei taha võtta. On see siukene värk. Kas see vastab tõele? No vastab tõele see, et ma ei ole kunagi, mitte kunagi ei ole ukse pealt ära saatnud kedagi, kes on tahtnud kliendiks tulla. Okay. Et noh, otse loomulikult ma ei ole saanud teha mingid valikuid, kus on noh, ütleme mingid, noh, kui... mingid nagu noh, seal karistusseadustikus teatud peatükis olevad nagu süüteod, ütleme, noh, ma ei ole kindel, kas ma tahaksin tegeleda... noh, mingite selliste, ma ei tea, mingite pilastamiste ja selliste. Ma sõngi, et samale liinile läksime suhtes, mis on see kõige äärmuslik. Et sellega ma, noh, ma ilmselt ei tahaks tegeleda ja või noh, emotsionaalselt oleks see, selles mõttes oleks nagu välja kutsuv, sellepärast, et kohtusaalis ju inimesed saavad ikkagi oma vahel kokku ja selleks, et teha oma süda kalgiks kellegi ees, kes istub põhimõtteliselt sinust mõned meetrid, ma ei tea, kõrval või vastas või mis iganes ja tema tuleb ja nutetud silmadega räägib sellest, kuidas talle on ülekohut tehtud, see ei ole lihtne, eks ole. Ja mõningkord, noh, ma olen pidanud noh, seda tegema, mitte küll nendes juhtumites, aga noh, et see ei ole nii lihtne, kui see nagu USA filmides paistab, et noh, ei ole. Ja aga noh, ütleme niimoodi, et advokaadi roll ongi testida. See on põhimõtteliselt nagu tarkvara testija. Sa testid, kas selles tarkvaras on mingisugused augud, praod, sees, kas selles versioonis on. Ja kui sinna nii-öelda õnnestub mingi pragu sisse ajada, noh, võibolla noh, nii-öelda see programm kukub nagu üldse kokku, eks ole. On sul on mõnikord niimoodi, et keegi tuleb, räägib ära ja siis sa mõtled, et kurat, sa tõelik sitab. Et okei, me teeme selle ära, töö on töö, eks ju. Aga ei ole. Ei, et ma olen algust peale ja ma arvan, et noh, ma olen seda teistele ka õpetanud ja olen sellest nagu alati lähtunud, et ma pean oma klienti armastama sellisena, nagu ta on. Ja ma olen tema kõrval. See on viimane lootus mõnes mõttes. Jah, ma olen ta kõrval nii-öelda lõpuni välja. Ehk siis... Ja sellepärast ma hindangi sellist lojaalsust nagu noh, eriti kõrgelt, sest ma ise pakun inimestele seda. Ja ma usun, et kõigi nende 11-12 aastat, mis ma olen seda tööd nüüd nagu teinud, mitte keegi ei ole saanud öelda, et ma olen ta üle laskunud. Mm-hmm. et,
et noh. Kas sa tead, kus su see vajadus või soov niimoodi inimesi aidata ja toetada? Tuleb mulle meeldis see, et nagu, et sa isegi, noh, kui ta on nagu tein midagi, noh, kõnetas, et nagu kõik ta nagu ära turjuvad, eks ju, siis ei ole seal, sellel inimesel nagu ei olegi mingi lootust enam, nagu, noh, üldse nagu funksioneerida tegelikult, eks ju. Jaa. Et siis seal ongi edasi, noh, ongi Päti ülikool või noh, siuke, et ma kaad, et kui mingi vana sõber ilmub välja, kes kunagi tegeles x asjadega, nagu ma, noh, ka alati nagu küll seda nagu, tore näha, et oli kinni vahepeal, no tore, tere tulemast tagasi vaata, et äge. Aga kas sa ise, kus sul tuleb see vajadus või tunne või soov aidata inimesi? No ma usun, et see lähebki hästi palju lapsepõlve tagasi ja noh, seal tõesti oli noh, üks selline lugu, et isegi noh, see on meil kodulehel ka, büro kodulehel on üleval ja see lugu põhimõtteliselt ongi selline, et kus ma ei olnud veel sündinud ja siis ja noh, ma ei teadnud, kus juures ma ei teadnud, miks mul on niimoodi, et noh, ma kunagi nagu seisin nagu hästi palju õigluse nagu eest, nagu sa enne ütlesid, siis noh, ja näiteks miks selles nii-öelda Valgaturu kohtu asjas läksidki väga nugade peale, oligi see, et noh, ilma detailidesse süübimata, seal teatud inimestele tegid teatud inimesed väga suurt ülekohut, nii, noh, ütleme niimoodi, vähemalt mina niimoodi arvasin, ja siis mina võtsin endale missiooniks nii-öelda see ülekohus taga, kuidas jälle nagu stabiliseerida. Kogesid seda väiksena siis või? Ei, ma jõuan kohe selle nii, et ühesõnaga ja noh, miks seal läksidki need asjad nagu nii nagu nugada peale, oligi see, et noh, ma võtsingi nagu teadlikult eesmärgiks, et ma pean noh, nii-öelda selle ülekohtu neutraliseerima. Ja mul lõpuks õnnestus selles mõttes, et minu klient jäi lõpus minu hinnangul väga nagu huvitava õigusliku konstruktsiooniga süüdi mingisuguses hästi väikeses mingis asjas, mille eest tegelikult, noh, kuidas sa paned toime firma nii-öelda pankrotti laskmise tegevusetusega, eks ole? Noh, kui sa mõtled korraks. Et noh, et teine, just kui teine nii-öelda su äripartner kandib nagu firmast raha välja, sa nagu ei tee midagi, mis sa nagu vastutad selle eest, no see ma ei tea, see on no, natuke ikka kahe no, inimesel suhtes, et kui sa jätad, võibolla lihtsalt lased teisele endale. Aga kui sa nagu samal ajal ka ütled, et kuule, et nagu noh, võibolla ära nagu tee, noh, aga noh, sa ütleme jääd passiivseks, noh, seal on nagu mingi oma, noh, nii-öelda õigusteoreetiline loogika, aga selleks, et nii-öelda seda nagu, okei, ma ei lähe sinna, see läheb liiga nagu juriidikas ära, et ühesõnaga, noh, ta jäi nagu selles süüdi, aga 80% kõikidest nendest nagu mingitest rahapesudest, sealt ma ei tea, mingi kelmustest ja mingitest kõikidest asjadest, ta sai nagu vabaks. Ehk siis see oli nagu peamine eesmärk ja noh, ühesõnaga, kus see, noh, ma saingi nagu aastaid hiljem aru, et kus see nagu tekis, oligi see, et kui ma mingi hetki jõudsin Ants Rootsalse juurde, jõudsin selle murega, et ma ei jäänud nagu mingi hetk magama, siis me kuidagi nagu rääkisime ja jõudsime nagu selleni, et jaanuari kuus 1987 minu sündimiseni olis jäänud umbes äkki siis 6 kuud, jäi minu vend keda noh, ma ei olegi oma silma kunagi näinud ja auto alla Valgas. Oh, wow. Ja noh, kui mõelda nendele asjaoludele, et kui ebaõiglane noh, see olukord oli, siis noh, oma vanematele kaotada noh, nii-öelda alkoolis käivat last, noh, nagu esimest poega, eks ole, on alati nagu väga valus. Ja minusse on ka see kuidagi nagu nii emotsionaalselt nagu sisse jäänud, et noh, ma täitsa imestan, kuidas mul praegu nagu pisareid silma ei tule, siis oligi niimoodi, et see oli, Valgas oli üks selline noh, munakivi tänav, seal Sepa tänava kandis, kus põhimõtteliselt nagu autosid ei liikunud, oli vene aeg, kus autosid ei olnud ja siis järsku
ühel pärastlõunal sattus täpselt sellele samale ajale, kui tema sõitis sõbrannaga kelguga mingist väikesest künkast alla sinna sõitma mingi veoauto. Mm-hmm. Eks ole, ja see oli vist mingi nädalavahetuse päev või ma ei tea. Ühesõnaga nii palju sellist nagu ebaõiglust ühte nagu situatsiooni sisse. Sõbranna jõudis kelgult maha hüpata, tema ei jõudnud, eks ole. Ja kõik mingid sellised asjad, et noh, ja kuna toona oli nagu selline, noh, pärast roika küll käis ja kõik nagu nii-öelda protsessi toimusid, aga oli selline, noh, ikkagi vene aeg, siis mitte keegi ju ei osanud, noh, nende olukordadega niimoodi teadlikult toime tulla nagu täna ja ilmselgelt see... Pole vaiti võtta viina, eks? Noh, no, jah, jah, see mõjutas, ma usun, et mu vanemate elu rohkem kui, noh, ma sellest nagu praegu aru saan, see mõjutas kindlasti hästi palju minu elu, sellepärast, et vanemad hästi palju, noh, hakkasid nagu lastele tähelepanu osutama nüüd veel rohkem ja aga mina võtsin nagu selle rolli siis oma nii-öelda lapse nii-öelda tööriistadega, et ma nii-öelda hoian eelkõige just nagu ema sellest ebaõiglusest eemal ja kogu mu elukäik on olnud, kuigi ma olen nagu sattun mingitesse nagu väga nii-öelda skandaali maigulistesse situatsioonidesse, siis on olnud nagu tegelik elukäik on see, et noh, 4-5, noh, mõningord maksud maha, eks ole, ja läbivalt on olnud, noh, olen olnud selline, noh, jutumärkidest nagu tädide lemmik, eks ole, ja siis ma olen mõelnud, et kuidas see ma nagu välja tuleb, aga see alateadlikult, noh, nii-öelda see muster nii-öelda nagu, noh, ongi, noh, minu silmapilkudes, kõikides käitumistes nagu niimoodi kuidagi, noh, nagu juurdunud, nii et isegi, et ma ei saanudki sellest aru ja noh, ja seal see niimoodi välja tuli ja mul on tegelikult, noh, ma usun, et võibolla see viiski mind nagu üldse juurat õppima ja kõikide nende asjade tegemiseni, mida ma siia maini olen teinud. Nii huvitav, et isegi et ei olnud seda kohtumist isegi peaga, noh, võibolla mingil moel oli, vaata, kõht, noh, midagi, aga tegelikult nagu, jah, et... Ja kus juures tema oli see, kes pani mulle nime. Oh, wow, äge. Mis tema nime oli? Erki Sarv. Kuidas sa surma suhtud? Ja selles mõttes ma ütleks, et vabalt, et ma olen viimasel ajal aastanud, et mu suur hobi on mõtlemine ja ma tegelikult hästi huvitav on ise endaga kuidagi mingid teemasid olnud arutada ise enda sees ja olen hästi palju mõelnud selliste igasuguste filosoofiliste teemade peale, et mingid ühiskondlikud teemad ja mis iganes ja siis olengi mõelnud, et tegelikult noh, või vaadan mingid filme, kus on noh, mingid surmateemad on esile tulnud ja viimati vist vaatasime abikaasaga seda Netflixist seda kahte südant, Two Hearts. Väga... Õhtune soovitus, kes ei hakka nutma selles mõttes nagu jah, et noh, ta on selline pisarakiskuja film ja siis ma mõtlesin, noh, siis ka, kui ma seda filmi vaatasin, et tegelikult noh, ma olen, noh, kui ma nii-öelda noh, ma loodan, et ma saan seda vahendit, seda keha kasutada, noh, nii kaua kui mulle seda antakse ja ma teen ise nagu kõik selle nimel, et seda nii-öelda füüsilist keha hoida, aga kui ma noh, pean selle keha siia nii-öelda jätma, siis noh, siis see ongi olnud selline lahe seiklus ja ma saan olla ainult õnnelik selle üle, ehk noh, ma usun, noh, ma olen mõelnud, kas ma nagu kahetseksin midagi. Noh, ma ütleks, et pigem ei. Et kui ma olen mõelnud, et noh, mul ei tule ühtegi sellist otsest situatsiooni, mille eest ma ei ole nagu südamest vabandanud, kellegi ees, kui ma olen olnud tõesti käitunud halvasti ja neid situatsioone on olnud. Päriselt ka. Jah, no ikka, et
kui ma mõtlen mingitele oma nagu sellistele nagu noh, lapsikutele momentidele, et noh, ma ei taha neid võibolla siin niimoodi avada, aga nagu peensusteni, aga noh, mingi olukorra ma võin ära rääkida, et oli selline situatsioon, kus noh, ühel nii-öelda eluetapil ma tundsin, et noh, ma pean kuidagi eluga edasi liikuma ja et noh, see nii-öelda see suhe, kus ma olin, et see noh, ei olnud see, kus ma siis pidin olema. Igatahes tähtede seis mind sealt kuidagi nagu ära kiskus ja siis ühesõnaga sattusime siis selle neiuga, kes noh, noh, ilmselgelt oli sellest minu otsusest oli šokeeritud ja ma ise ka võibolla ei saanud nagu päris täpselt aru, mida ma teinud olen. Sattusime nagu ühte sellises kohta, kus käis see, ma ei tea, mingi Bruno Marsi mingi laul umbes, et noh, sellest ma ei mäleta, mis siin lausõnad on, aga no, mõte oli umbes selline, et no, mees hoiab nagu naist elu lõpuni ja et umbes, et naine on tema jaoks kõige parem, mis ma ütlesin, nii äge oleks selline naine leida. Ütlesid talle või endale? Ei, ma ütlesin nagu selle kõva häälega välja. Ja ma olin nagu, no ma ei saanud too hetk aru, kui nagu loll ma olin, et kui halvasti ma käitusin. Ja no, aastad hiljem. Tundub nii päe. Et no sellised olukordi on olnud minu nii-öelda sirgumise teel meheks. Et selles mõttes, et meheks saamine ei tähenda 18 saamist, et selliste nii-öelda no, kogemuste ja õppetundide saamine käib sinna juurde. Mm-hmm. Et no, ja siis ma sain nagu aru, et ei oleks pidanud niimoodi ütlema. Mm-hmm. Et ja no, ma loodan, et ja, et see situatsioon sai nagu sellise mõistliku rahu mm-hmm. kõigi südametes, et mida sa viimalt vihane olid? No. See on emotsioon, millega sa vahepeal kokku puutud või ma, no, siin, no, et mikrofonin taga võibolla, see on professionaalne, et see tundub väga rahulik, eks ju. Kurbus sa väljendasid, no, no et, mm. ja siis mõtlen, et palju sa, no, palju ja kuidas sa viha väljendad, kuidas selle kokku puutud või? No, natuke oleks ma aluks autode ja keegi mm. autoga ette, no, et ei pea perse saatma, eks ju, aga et kas sa nagu lubad olla viha nendele või keegi jääb iljaks või et kuidas on emotsioon, mida täiesti vältida või? No, eks ikka selles mõttes, et noh, ma olen kaksikute tähtkust, see ütleb nagu nii mõndagi, noh, nii-öelda see nii-öelda emotsioonispekter, mis võibolla nagu selle tähtkujuga kaasas käib, on noh, nii-öelda suurem võibolla. Mm-hmm. Kui võibolla, ma ei tea, mõnel rahulikumal tähtkujul, eks ole, aga no eks võibolla see nii-öelda see viha või kuidagi, noh, kui see nagu tekib ja ta kindlasti tekib, sellised olukordi on. Noh, eks ta siis näeb, ütleme niimoodi piltlikult välja niimoodi, et noh, nagu multifilmis, kui see nii-öelda nagu, noh, kui keegi nagu vihastas, siis nagu kõrvadest tuli see aur välja, et mingi, noh, nagu sealt pealaest kuidagi see, noh, tõesõnaga, et niimoodi, siis ma kujutan seda ette ja siis ma nagu, noh, ma nagu teadlikult näen, kuidas see aur nagu, noh, just kui nagu läheb tagasi ja siis ma olen jälle nagu chill sellepärast, et noh, ma tahan ise oma emotsioone valida. Ja noh, mõnikord ma noh, teadlikult lasen mingil emotsioonil nagu niimoodi kauem nagu kesta ja noh, nii edasi, noh, vahelduse mõttes, sest kogu aeg rahulikuna olla ei ole ka teps mitte nagu lahe. Ehk selline emotsionaalne nagu Ameerika mäed, nagu ma olen öelnud, mulle meeldib ja see teebki elu lahedaks. Mm-hmm. No eks ikka, et kui ma näen nagu sellist, kuidas ma ütlen, lausrumalust, noh, siis ma mõnikord võin olla väga otsekohene. No, need meedeski välja ütlemised kindlasti on võibolla, no, või on sellest tulnud vihast või ei? Ma ei usu, et need meedia välja ütlemised on olnud kuidagi mingi emotsiooni ajal, et eks nad noh,
eks nad on olnud teadliku valiku küsimus, mm-hmm. et kui ma seal kutsesobivuskomisjonis istusin ja siis nad küsisid mult mingid küsimusi ja siis umbes kas seda arvestas, ma ütlesin neile, et see ongi, noh, et kui ma mingit otsust teen, et siis seal ongi nagu hästi suur maatriks, hästi palju tahke, erinevaid punkte, siis ma nagu analüüsin need nagu läbi ja siis kui see tulemus mulle meeldib, siis ma arvan, et see teenib mind tolles hetkes nagu hästi ja siia ma need otsused on mind väga hästi teeninud, siis jah, nii ongi, aga noh, mõnikord jah, ma selles mõttes võin endale lubada nii-öelda ärritumist näiteks selle peale, kui noh, mulle ei meeldi, kui näiteks inimene noh, ma ei tea, võiks saata sõnumi, noh, ma saatsin sulle ka sõnumi, eks ole, selle asemel, et noh, nagu helistada, eks ole, et noh, kui mul on lihtsalt nagu teada inimesel, et ma ei tea, mingi olekel viis näiteks seal, noh, ja siis ma nii-öelda olen nagu mingi, noh, selles nii-öelda protsessorid töötavad täis kiirusel, siis keegi tõmbab nagu fookuse nagu korraks kõrvale, noh, siis noh, see võib nagu tekitada sellist nii-öelda fookuse lüütumise sellist valu, mis väljendub siis vihas, aga siis ma saan aru, et noh, kuidas see inimene nagu teadis ja nii edasi, et noh, et siis ma ühesõnaga rahunen maha. Sõda abielus? Jah. Kuidas teid seal emotsioon, kus seal? Emotsioonitsüklinid. Emotsioonidega. Lood on hästi, sest on jätkuvalt abielus. et lihtsalt, et nad, kas sa lubad endale vahepeal ka vihan olla? Aga sellel ei ole. Vihan, see kõlab, et nagu kus öelda. Kus juures, kui ma nagu, noh, isegi näen nagu mingid selliseid nii-öelda mingid asju, mis mulle nagu noh, ei meeldi, eks ole, siis noh, ma pean endale teadustama, et need on minu soovid teise inimese suhtes, aina, noh, need on mingid sellised väiksed asjad, eks ole, noh, mis meil kõigil on, et kes pigistab hambaari ja või seda hambapastat keskelt, kes nagu otsast, eks ole, noh, ja nii edasi, et noh, ma ei mäleta, et ma oleksin olnud nagu niimoodi nagu siiralt, noh, nagu niimoodi vihane meie praktiliselt vist kogu suhte jooksul. Sest noh, igast olukorrast on mõistlik väljapääs ja kui inimene oskab nii-öelda reaalsust aksepteerida, no miks ta peaks pettuma või vihane olema või mis iganes. Et sellepärast ma arvan, meil need asjad nagu hästi sujuvad, et me oleme noh, põhimõttelistes kohtades sarnased inimesed ja nii ongi. Ma hakkasin ise mõtlema selle peale, et ma mõtlen. Et see emotsioonide välja näitab või leppimine, et ma vahel isegi naudin seda. Kui tekib siuke pingeline olukord, ma vaadan, et eriti tekib nüüd vahel peale saateid. Täna võibolla ei ole nii provokatiivne teema suhete saamas, aga noh, mingi väike asi mõnikord, siis on nagu tulevad asjad pinnale. Aga ma viimase ajal hakkan nagu, või enne mitte viimase, ma nagu mõnes mõttes naudin neid, et ma mingi ärritus on tekemas, et siis proovin endale meeldule, et see on mingi aarepeidus nagu, et siis tulete endale vahest nagu meelde. Sinuga vist on raske tülli minna. No jah, kuna ma olen pigem võtnud nagu sellise seisukoha, et püüan olla paindlik. Mm-hmm. Ehk noh, nagu teatud piirini, et kui nagu neid kõige noh, nagu põhimõttelisemaid nii-öelda punased jooni, nagu poliitikas ei ületata, et noh, siis ma arvan, et ei olegi võimalik tõlli minna. Plus me oleme ju koos töötanud, mis siis on äkki mingi 3 aastat, et ja tegelikult
see on väga hästi toiminud, sellepärast, et noh, nii-öelda meie koostöö tulemusel, noh, meil on, ongi büroos olnud nagu sellised suured edasiminekud ja õppimisega nii-öelda momentid olnud. Tema on siis see bad cop või? Ei. Ei, ma usun, et mina olen see, kes on bad cop ja büroos. Aga kuidas sa elus üldis, et mina, miks ma küsin, et mul on endal suur probleem piiride tõmbamisega. Tahan ka olla painlik. Eriti niimoodi, et ma ei viitsi seda õiglust enam nii palju taga ajada, eks? Jaa. Sest mõjus hävitab. Et nagu, aga ühes, soovitusi annaksid piiride tõmbamisele või no, elus üldse, et... Aga ükskõik millega, vaata, mida inimene tahab teha, siis see kuldreegel on see, et nagu fucking do it, nagu lihtsalt tee seda, sest kui inimene mõtleb, aga ei tee, siis tegelikult noh, ta petab oma aju selle koha pealt, et ta just kui nagu teeks midagi, aga ta ei jõua tulemuseni, siis tekibki nagu see, noh, nii-öelda see erinevus sinna vahele, siis võib tekida nagu see noh, negatiivne emotsioon sinna sisse või see ütleme segadus, ehk siis kuidas noh, ma olen alati inimestele öelnud, et ja soovitan, et kui sa tahad midagi teha ja sul on hea kavatsus ja sa natuke noh, nagu ratsionaalselt mõtled seda nagu läbi, et sa ei lähe nagu karu teened kellelegi tegema, siis lihtsalt tee, et noh, näiteks noh, piiride tõmbamisega on see, et ma näiteks ei hoia, ma ei tea, telefoni rohkem kui 2 tundi oma silmad ees. No, Facebook, Instagram, kõik see sotsiaalmeedia, mingid Twitterid, mis iganes. Siis ongi, panedki endale noh, selle piiri ja kui see täis, siis ongi see, et panedki selle telefoni ära. Ja algus on see väga raske, sest noh, nii-öelda ajurakud on teatud harjumuste järgi nii-öelda kokku kasvatatud ja nüüd nad peavad nagu ümber nii-öelda noh, kassama, eks ole, aga noh, ma olengi seda noh, niimoodi nagu ette kujutanud, et noh, ma kujutangi seda visuaalselt ette, kuidas need ajurakud kasvavad nagu uutmoodi nii-öelda kokku ja siis see muutus on kuidagi palju lihtsamini, noh, see jõuab minusse nagu palju lihtsamini, plus ma püüan alati vaadata seda situatsiooni kõrvalt. No näiteks, et kuidas ma panen selle telefoni näiteks siia niimoodi kõrvale ära ja ma näen nagu ennast seda tegemas. Et siis noh, ma nii-öelda noh, just kui nagu teadlikult petan oma aju, aju ei erista ju fantaasiat tegelikkusest, mis on nagu minu arust inimeseks olemise kõige ägedam osa. Ehk siis selleks, et midagi kogeda, sa ei pea seda noh, nagu päriselt nii-öelda oma meeltega tajuma. Et, ja, noh, ja siis nii-öelda see muutus tulebki. Ja kõige olulisem on distsipliin, ükskõik mingi, mis asja juures. Et kui distsipliin ei ole, noh, siis uut noh, seda piiri, või tähendab seda piiri ei teki, et siis tulevad ainult piiri rikkumised. No, ja selle piiri rikkumiste puhul on ju veel see trikk. Nii, noh, siin on see klassikaline näide, et oled mõelnud kunagi, et näiteks lähed, või noh, ma ei tea, et kas ma joon näiteks mingi selle õlle või võtan külmkapist kooki või söön šokolaadi või mis iganes, mis on noh, täiesti tarbetu tegevuseks ole, see ei anna nagu mitte midagi juurde ja siis inimene nagu seisab seal, noh, ta näeb seda asja, mida ta nagu tahaks nagu tarbida ja siis ta samal ajal ütleb, ma ei võta, võtab, tarvib, noh, lisaks sellele, et nii-öelda, noh, kui see on toiduga seotud, siis noh, toit on alati ju eelduslikult nauding, nii, ja siis iga kord, kui ta põhimõtteliselt nagu seda mustrit kordab, siis iga kord, kui ta ütleb endale ära võtta, siis ta tegelikult võtab. Ja sellepärast, ja siis tekibki nii-öelda see segaduse moment, ütleme niimoodi, et ühelt poolt nagu noh, inimene teab, et ta ei peaks võtma, aga tegelikult nii-öelda see harjumusmuster juba nii-öelda noh, tarbib tema eest selle nagu ära. Ehk siis, ja kui inimene saab sellest aru, kui ta näeb seda kõrvalt, vaata kui loll, ütleb endale, vaata kui loll, sa ütled endale, et ära võta, ja siis sa võtad ja teed seda. No, ja siis on võimalik sellele nagu piir panna.
Vastupidi ei saa niimoodi, et ma hakkan ütlema, võta, söö ära kõik see kogu. No aga siis sa vaata annad selle nagu käsu, et võta ja noh, ja siis noh, et seda on otse loomulikult võimalik nagu teistpidi programmeerida, aga noh, ütleme niimoodi, et jah, see nii-öelda enese kõne on hästi olulise tähtsusega, et, et kui sa ütled endale võta, noh, siis keha pigem nagu võtab, aga kui sa noh, programmeerid nagu selle asja enda jaoks nagu teist moodi, siis pigem nagu ei võta ja siis tekibki see piir. Ja no suhetes, noh, kus need piirid, noh, valenab, mis teema on, aga eks, noh, eks kaks inimest nii-öelda noh, sellisel väiksel maa-alal, eks ole, noh, ilmselgelt hakkavad üksteise piire tunnetama. Noh, ja siis lihtsalt peab vaatama, et kas nii-öelda need piiriületused ja need piiride kokku sobivused, noh, nagu riikidegi puhul, kas nad nagu sobivad või mitte, eks ole. Millal tuld vastu on ta? Et kaua võib see Venemaa siin õhuruumis lennata? Miks me maha alla ei lase juba, eks? Ja, et noh, et siis ongi, et noh, siis noh, kui ta ainult nii-öelda noh, kahe, ma ei tea, või noh, mis iganes lennukitega nagu õhuruumi rikub on ja noh, siis sa saadad oma hävitajad sinna kõrvale, noh, nad siis eskordivad on, et noh, see on siis mingi selline võibolla noh, sõnaline ütlemine, et noh, ära niimoodi enam tee või palun tee niimoodi, eks ole, aga noh, mingi koht on see, et noh, siis on, no ikka need kolm varianti on see, et kas ma nii-öelda aksepteerin seda, ehk siis jään paigale, noh, põgenen või hakkan võitlema, noh, ja nii lihtne see ongi. Mul on tavast, ma ootan, kõik on hästi ja siis mingi et nagu nagu plahvatan. No, see on, no jah, see võib ütleme pigem olla nagu see teema, et sa pead nagu kohe algus välja ütlema, mis teema nagu on ja päriselt, mitte niimoodi, et noh, näiteks noh, mingi selline klassikaline näide, noh, kell on praegu ütleme mingi 5 tuuri, siis noh, kui noh, näiteks meeste rahvas tuleb nii-öelda sellest orava rattast tuleb nii-öelda maha, tuleb koju ja siis noh, tihti peale nii-öelda ma ütleks niimoodi, et naisenergiat, kuna meil on moodsal ajal, naisenergiat kandval nii-öelda sellel suhtes olijal on hästi palju võibolla talle nagu kohe jagada. Nii. Ja kui mees tahab ennast natuke nagu deloadida, nagu maha laadida sellest nagu oravaratas nii-öelda protsessorit täis kiirusel kõik nii-öelda töötamisest, siis noh, siis ongi see koht, kus sa peadki ütlema nagu, et joo, et ma tahan näiteks mingi iga päev pool tundi oma ette olla ja vaadatagi näiteks mingi telekast mingi täieliku nonsensi, mis ei lähe nagu sinu väärtusmaailmaga kokku. Ma ei taha hakata kohe vaatama mingit sinu nii-öelda mingit fiidi, eks ole. Ma ei taha kohe neid kõiki päevauudiseid ja asja teada, eks ole. Siis, nii ongi. Ja, no, ja siis, kui teine pool seda ei aksepteeri, no, siis ongi see konflikti koht, eks ole. Aga kui sa nagu, no, kui ütleme, see inimene hakkab seda nagu kaudselt välja näitama, eks ole, siis noh, siis tekibki see koht, kus tekib see kommunikatsiooni viga. Ehk see, mida sa soovid edasi kommunikeerida, ei ole kommunikeeritud edasi sellele teisele inimesele sobivas vormis ja keeles ja arusaadavalt. Vaat, ja noh, siin tuleb veel mängu see, et mehed ja naised räägivad erinevalt ja nii edasi. Ehk noh, see on selline nagu hästi põnev teema. Ja noh, siis ütleme, mehele tuleks pigem öelda nagu otse, et noh, ala stiilis too mulle lilli, vii mind välja sööma, lähme sinna, tee seda, noh, see nagu töötab paremini, aga kui nagu üks pool hakkab, noh, ütleme, kasutama sellised nagu vihjed, et ma mingi tulen töölt koju, ma ei ütle sulle, et ma tahan pool tundi olla, ja ma lihtsalt istun kuskil mingi suletuna kuskil niimoodi, et siis teine vaatab, et mis sul viga on, et kas mina tegin midagi, et noh, tihti peale on ju noh, nagu nendest naljameemides on see, et mees on mõtlikult, ma ei tea, diivani peal, naine mõtleb, et kes ta armuke on, millal lahutuspaberid, mingid kõik, mees mõtleb, et oh, aktsiaturg langes täna 3%, kas osta või müüa, eks ole. No, et noh, aga see vahe ongi see, et
nad ei kommunikeeri sel hetkel arusaadavas keeles, mõlemale arusaadavas keeles, ja seal tekibki see nii-öelda noh, nagu eemaldumine. Ja ma arvan, et noh, meie võibolla edusaladus ongi olnud see, et ma olen toonud sellist nagu hästi avatud nagu suhtlemist sisse, et noh, et me võimegi öelda üksteisele põhimõtteliselt kõike. Kas sama asi kehtiks kohtus ka? Ei, kindlasti ei kehti sellepärast, et seal on teised reeglid. Ja, et kas... ei saa kohtunikule näiteks isegi, kui tegemist on, noh, ütleme, noh, kohtus, ütleme, see asi on lihtsalt nagu noh, teatud mängureeglite järgi vaata hästi sirgjooneline. Et noh, on võimalik küll jah sinna sisse ehitada sellised kohti, kus noh, kohtunik nagu ise tuleb just kui nagu mingi järelduse peale ja niimoodi alateadlikult seda suunata, aga kui selle nagu tegemiseks on võimalik kasutada praktiliselt ainult ühte nagu visuaalset meelt, eks ole, noh, siis noh, see tõenäosus on lihtsalt nagu palju väiksem. Nii, oletame, et meil on, sul on võimalus või meil on võimalus teha, mida tahame, heas mõttes. Luua unistuste kohtu ja õigussüsteem. Kuna sa kogud konstellatsiooniga, kas sa siis prooviksid lahendada näiteks, kui inimeste vahel on omavahelised konfliktid? No, et kas aitab see, et kas on vaja see minevikus konflikt nagu leida õiguslik lahendus või sa lihtsalt paneks need karjaga kõik kokku, kõik osapooled teeksid selle omale konstellatsiooni, võibolla käiks mediteerimas koos, et see on see karistus, mida mõlemad osapooled peavad kandma, et koos mediteerima, koos, ma ei tea, seeni tegema, koos konstellatsiooni. Noh, või siis ütleb klassikaline teraapia, eks ju. Teie kaks läksid oma vahel tülli, mõlemad peate teraapiasse minema. Jah, kui ma saaks midagi nagu teha ja see ei oleks nagu mingi isekas teema ja kus juures, kui mul olekski valida, et üks asi, mida maailmas tahaks teha, siis muudaks haridussüsteemi. Et, ja seal see lahendaks kõik ülejäänud probleemid ära. Ehk... noh, jah, nii nagu see Nelson Mandela minu arust ütles, et noh, muuda haridust, muuda nagu ühiskonda, ja siis ma alustaks sealt. Aga jah, ma ilmselgelt minu arvates ei ole inimeste vangi saatmine nagu alati noh, mõistlik, et noh, teatud tegude puhul jah, aga ütleme, see vanglasüsteem toodab ainult nagu seda jama juurde ja kui ma näen, kui halvasti neid inimesi seal koheldakse, noh, sõltumata sellest, et ajakirjandus räägitakse, et need saad hästi süüa, neil on soe tuba ja nii edasi, siis tegelikult noh, ütleme, on ka sellised näited, kus inimesi koheldakse väga halvasti ja see jätab nende ellu, jätabki selle nagu hingelise trauma ja ilmselgelt, kui sa tuleb välja, sul kõik on nagu kadunud, näiteks pärast oled aasta aega on keegi on vanglas, tuleb välja, sõpru ei ole, võibolla sugulased vaatad viltu, naine, mees jättis maha, lapsed ei võta telefoni vastu, su vabanemisfondis on küll mõned sajad eurad ja siis sa lähed, tuled sealt näiteks Tartus Turu tänaval, tuled välja ja mõtled, opa, mis nüüd saab? Sa ei ole saanud kasutada ühtegi nii-öelda päris maailma võimalust, sest internet on seal piiratud. Sa põhimõtteliselt ainuke asi, millega sa oled tegelenud, on sa oled olnud selles nii-öelda keskkonnas, kus ilmselgelt sind programmeeritakse teatud põhimõtete järgi, kus on hoopis erinevad väärtused ja seda ei saa nendele inimestele pahaks panna. Ellujäämis moodeks. Just nii. Ja su tööoskused on kadunud. Sa oled pidanud taluma mõnede emotsionaalsete ja intelligentsete inimeste nii-öelda ametikoha ära kasutamise alandust. Nii. Ja stardi. Hea start. Nagu, see on umbes niimoodi, et hakkame 100 meetri jooksu tegema ja siis kellelgi on nagu mingi 10 kivi on nagu sinna selja taha seotud. Eks ole? No, kuidas see saab nagu õnnestuda? Eks ole? Ja siis seda nimetatakse
nagu ümberkasvatamiseks , resotsialiseerimiseks , eks . Rehabilitatsioon . jah , no kuidas see võiks toimuda , eks ole , et noh , kui nagu panna see niimoodi nagu värviliselt niimoodi nagu , mitte niimoodi , et nagu kuskile mingi arengukavasse , et me nagu resotsialiseerime inimesi , eks ole , mida nagu keegi ei taju . aga kui panna see nagu värvidesse , panna , noh , siis kõik saavad aru , et see on ju täielik nonsense , noh , aga noh . ikka töötab , eks . jaa , aga teeme , et noh , ja kõik need , ütleme , noh , ütleme mingi perekondi puudutavad vaidlused , ma ei lahendaks neid kohtus , et kohtunik võiks lüüa templi peale , aga inimesed peaksid oma , noh , põhimõtteliselt see peakski toimuma niimoodi , et on objektiivne inimene , üks , kes lahendab selle kaasuse ära , mitte niimoodi , et ühe poole esindaja , teise poole esindaja , mõlemad toodavad mingisugust täielikku absurdi . No see on umbes niimoodi , et mees ja naine elavad koos , neil on lapsed , lapsed kooselu ajal kukuvad , noh , sinikad , särgid , värgid , kõik , nad on lapsed , kõik saavad nagu nii . aga kui minnakse lahku , siis on niimoodi , et ja mina tahan teada , mida laps lõunal sööb . ja miks lapsel olid põlve peal sinikad , kui ta sinu juurest tuli ja nii edasi , et no seda nagu on laps , ta mängis lasteaias , ta kukkus ja selle pinnalt on ju tehakse kriminaalasju niimoodi , et laps veetakse sinna uurija juurde ja siis ta istub seal nagu mingi kangastunud kuju ja siis on ju see , et kõik kriminaalmenetluse reeglid kehtivad , mis tähendab seda , et teda peab teavitama sellest , et ta ei pea oma vanema vastu andma ütlusi . ja kui ta on mingi 5-6, siis see uurija , kellel puudub näiteks ka mõnikord empaatiavõime, nagu ettevalmistus, ta ei saa nagu aru, mis ta seal päris täpselt teeb. Nad on küll kõik nende mingite koolituste paberitega, aga noh, ma olen ju neid videoid näinud selles mõttes, et noh, see ei toimi. Ja siis hakatakse noh, pinnima pool tundi, et noh, kas siis ikka ta seal midagi näpistas või tutistas või mis iganes. Sest kehaliseks väärkohtlemiseks piisab sellest, kui keegi tutistab sind ja sa tunned valu. Ongi võimalik minna kriminaalkorras süüdi põhimõtteliselt. Nii. Ehk see on väga selline subjektiivne alajälle. No, ja kuidas on niimoodi, et kui lapsed kukkusid kooselu ajal, siis järsku pärast kooselu nad enam nagu ei tohi kukkuda või nad ei tohi sinikaid saada või mis iganes. Et siis see muutub nagu, sa oled hoolimatu vanem, sa oled sobimatu, mis iganes, eks ole. No, ja kui ma olen näinud neid, kuidas ühelt ja teiselt poolelt no, seda soppa loobitakse, selle ei ole kohtus mitte mingit mõtet, sellepärast, et lõpuks tuleb kohtunik saali, ta vaatab inimestel otsa, vaatab, kuidas tal tuju on, vaatab paljudel asju on, võibolla vaatab neid asju läbi ja siis teeb otsuse. No. Ehk miks mitte viia nagu see kuidagi nagu sellest kohtusaalist nagu lõpuks välja, kus ongi nagu tõesti nagu, no, nagu tipptasemel treenitud nii-öelda, no, ma ei tea, mingi NLP-d, mingi elementaarse psühholoogiat valdava nii-öelda praktilist psühholoogiat valdava inimese oskustega spetsialist ja ta seletab selle asja ära, lahendatakse asja ära ja kõik elavad edasi. Et noh, ja nii edasi, sest noh, hästi palju on neid olukordi, kus noh, lapsed muutuvad selleks nii-öelda isikliku kättemaksu nii-öelda vahendiks. Ja kahjuks nagu lastekaitse tase tihti peale on see, et noh, nad ei tule sellega toime ja tekitavad nagu rohkem segadust juurde. Võt. Et see võiks niimoodi olla. Ja see võiks alustada kas või mingi 1-2 inimest Eestis. Ei pea niimoodi, et kõik kohe. Et ongi, proovime ühe kahe inimesega, kes töötab. Ja ma ei nõelda, et töötab. Ja need lahendused on holistilised, mitte niimoodi, et üks tunneb, et tal on taskusse lastud ja teine tunneb, et siin, eks ole. Või siis mõlemad tunnevad, et kohtunik lesi neile, eks ole. Noh, see on veel nagu kummalisem olukord. Noh, et Kuidas saaks täna meie kuulaja või kas või mina ise või Maria
aidata kaasa ilusamale, õiglasamale, rahulikumale maailmale? No, see on hästi lihtne. Ole see muutus, mida sa tahad näha, ja see on nii lihtne, et see muudabki selle nii raskeks. Mm. Et noh, nii nagu ma olen öelnud, et või noh, olengi püüdnud ise nagu elada selle järgi, et kui ma, noh, kui ma tunnen, mulle tehakse nagu mõningkord haiget, siis mõningkord, noh, ma püüangi nagu desifreerida seda sellena, et mida see mulle peaks õpetama. Mm-hmm. Ja miks see inimene tuli just nagu sellel hetkel minu ellu ja nii edasi, eks ole. Noh, ja kui niimoodi nagu vaadata, et noh, nagu see on see juba ära kulutatud see põhimõte, et elu juhtub meie jaoks, mitte meie, noh, nagu, kus on life's happening for us, not to you, on ju. Ja et noh, liiga isiklikult pole nagu mõtet võtta kõik. Jah, et nii lihtne see ongi. Ja igas, noh, nii-öelda selles nagu sektoris, valdkonnas on omad reeglid, mille järgi mängitakse. Ja kui ei taha neid järgida, siis võib juhtuda, et nii-öelda süsteem nii-öelda sülitab su välja. Mm-hmm. Kas kunagi tuleb aeg, millal sa selle pintsaku paned ilusti kappi? Sinna ta jääb. Võibolla siis mõni pidulik sünnu siin ja seal, aga et mida vahepeal siin tundsin muret, et kas ma käin liiga palju dressipükstega kodus. Et siis Maria ütles selle peale, ei, see on iga inimese, noh, mitte unnistus, aga noh, et see on see, kui tahaks, noh, naljaga oleks, eks. Mm-hmm. Et ma saan need dressi käida. Samas viimasel ajal saan aru, et tegelikult ma tahan ka käia ilusti riides, eks. Et aga... No, vaata, see ongi, et kuidas sa neid nii-öelda omadusi teatud nagu riietega seod jälle, eks ole? Noh, filosoofiline käsitlus. Mm-hmm. Aga, noh, su dressipüksid võivad olla väga maitsekad, moekad, ilusad. Noh, ehk siis, aga ühiskond väärtustab näiteks nii-öelda ülikonna kandmist teistmoodi kui dressipükste. Ja tume sinine ülikond on. Ja. Usaldusväärsus. Ja, just, eks ole. Ehk, noh, ja nüüd ongi, et kui sa tahad nagu oma riietusega kuidagi nagu seda konteksti natuke mõjutada, noh, siis sa võid, noh, kasutada seda ühe nii-öelda aspektina selle nagu konteksti mõjutamisel. Ja kas tuleb see hetk, kui ma enam nagu suurem osa ajast ülikond ei kanna, ma usun, et jah. Ja selles mõttes uueks aastaks on mul tehtud noh, väga konkreetsed plaanid, mis ma tahan nagu ellu viia. Ja ma usun, et ma lähiajal saangi juba noh, suure tõenäosusega Facebooki postitada, noh, midagi, kuhu ma siis nii-öelda olen nagu suundumas. Mm-hmm. Ja nii ongi. Mm-hmm. See on see saladus, mis varsti avaldatakse. No, jah, jah, see on saladus. Noh, ütleme niimoodi, et see, noh, nii palju ei ole nagu saladus. Aga kas su naine on rase? Ma tahaks kõige pealt milline neist, eks ole. Mm-hmm. Et ma tahaks jah kõige pealt, noh, nii-öelda mingit paperit nagu öeldakse korda ajada ja siis ma saan noh, teistega mingit nagu tulemusi jagada. Mm. Sest noh, nende tulemuste jagamisega on tihti peale see, et neid saadab nagu kadedus ja siis nagu noh, keset nii-öelda protsessi ei taha neid noh, no sõnaga jäägu ainult nii-öelda see lõpuosas. Mm-hmm. Nii. Kas on mingi küsimus, millel sa tahad vastata, mida ma ei küsinud? No, ilmselt vist ei ole, et ja mu uue aasta unistus on kindlasti alustada nagu esimese raamatu kirjutamisega ja no, lisaks muudele asjadele, et ja lõpuks teha ära nii-öelda see koduleht ja blogi, kus ma siis olen tegelikult no, paljudele
võlgu olnud teatud nii-öelda olukordade seletused ja noh, selle pinnalt võib kirjutada kunagi ju eluloo raamatu, et noh, ma olen vaata naljaga pooleks öelnud, et see võib, noh, et mu elu ongi olnud selle poolest nagu nii lahe, et see on olnud selline nagu real life crash test, eks, et kui mõned inimesed teevad nagu tuletõrje õppusi on ja siis mina olen mõnikord noh, pidanud nagu selle tulekahjuga seal majas nagu otse võitlema on ja et see on olnud noh, nii lahe ja tegelikult mis oli nagu kummaline oligi see, et kui tuli see 9. veebruari uudis, et noh, see on see, et kui ma sain advokatuurist lennuki, siis tegelikult ma ütlengi, et kui ma peaks paari nädala pärast võtma aasta kokku ja nii-öelda perekonna juuresolekul mõtlema, mis oli nagu kõige lahedam asi, mis mu elus see aasta toimus, siis ma usun, et see oli nagu üks väga oluline samm selles suunas, kuhu ma tegelikult oma nagu mõtetes olin juba liikumas ja noh, need, kes noh, ütleme rohkem on minu tegemistega nagu lähemalt kursis olnud, siis noh, ei saa nagu saladus teha, et mul on olnud, olid juba mitu aastat enne juba nagu endal sellised plaanid, et ma tahaks nagu sealt välja astuda ja noh, ühesõnaga mitte seal enam olla. Ja ma mäletan nagu nii hästi, kui me kõndisime seal ühe Eestis, ma ei hakka nime ütlema, aga suhteliselt tuntud inimesega vanalinnas ja siis me rääkisime sellest ja siis ma ütlesin talle, et ma olen nagu sellest advokatuuri teemast on nagu nii siiber, et noh, kõik need mingid aukohtu teemad ja siis on see, et saatsid ühele kirja ja teisele kirja ja siis tal ei meeldinud su kirjastiil ja siis tal ei meeldinud see, kuidas sa talle kirjutasid ja mis siis, et kõik teevad seda täpselt samamoodi ja nii edasi, et noh, siis mulle sellest oli mingi hetk oli nagu kopees ja siis ma mäletan, kuidas ta nagu noh, ma võiks öelda nagu veenis mind ümber, et noh, ikka jää, et umbes nagu ole edasi ja ma nii hästi mäletan, me tulime sealt, noh, mis see tänav on sealt, mis läheb nagu otse sealt McDonaldsi Mäki eest läheb sinna mööda neid torne. Viru. Ei, Viru läheb võtta sinna Raekoja platsi poolega, mis läheb sinna, noh, nagu mere poole, et tulime sealt ja siis ühesõnaga ja et oli selline. Uus tänav. Võib olla, jah. Või venne tänav, emkum. Jah, mis iganes, jah, sealt. Tulime ja siis oli nagu hästi ilus ilm ja siis Kadi ootas meid seal nagu selle noh, teetähe koha peal seal, et nii hästi on meeles see. Kas on nagu raske ka olnud nagu kus mõtlen saan kasutada seda loobuda või siis ümber häälestada, ma natuke no, mul on sarnane protsess praegu käsil, et just kui see on ka nagu Facebookist kinga, eks ju, lifetime band. Puhkuse. Ja, et ma pean ka nagu kõik oma see üks olemus ümber nagu, ümber täielikult häälestama kõik, et nagu, et ma ei taha seda 12 aasta kogemust nagu ära visata, aga ma saan aru, et ma ei saa täpselt sama asja nagu teha, et kuidas ma, et noh, et nagu, et ma ei soovi enam ülistada sotsiaalmeedia kui ülim turunduskanal ja ülim vabaduse kanal, eks ju, kus kõik saavad teha kõike, mis tahad, tulge kõik, eks, noh, annast, see oli minu sõnum, et nagu, come on, et nii ägevad, kõik saavad teha kõike, mida nad tahavad. Nüüd on kogukonna standardid. Ja nüüd on kogukonna standardid ja mõned saavad teha asju rohkem ja mõned saab vähem teha ja aast. See on suuri ole, aga on kogukonna standard. Ja mis on isegi võibolla hullem, eks ju, et kas... See on see, et noh, täpselt vaata, nagu me enne rääkisime, et ajus sa nagu tead, et noh, ütleme, noh, nagu teadlikult sa tajud vaata, et ära võtta, et see on see, et sensuur ei ole ja siis on see, et on kogukonna standard, eks? See tekitab sellise vaata segaduse momendi, on ja, kui sa nagu vaatad, et... Kuna käisin Valgevenes kunagi garaasiga ja siis seal küsisin nagu, kuule, et teil on siin see diktatuur ja kommunism, et kuidas on nagu, et rääkige sellest nagu. Kõigil oli, võibolla vanematel mitte, aga kõikidel noortel, noh, noortel 25-35 oli selline, et jumala savi, mingit valimisreklaame ei ole, mingit poliitilist sirkust ei ole,
lihtsalt mingid tüübid seal mingi ja vahepeal Arvo käib mingi võimuvõitlus, eks ju, aga poliitiline elu tava inimest ei puuduta, ei koti, nagu, et kõigil oli savi, et siis ma nagu olin nagu üllatunud isegi, sest mina siit olin arvatud, et seal nagu, Lenini kujud on ju seal siia mani platsi peal, eks ju, et ma olin nagu imestunud nagu, et kuidas nad nii rõõmsad olid siis seal oma diktatuuris, repressioonis, eks ju, noh, et mõjaks see oli nagu väga suur ideoloogiline konflikt või? No eks ta nii ongi, et selleks, et maailmast aru saada, tuleb erinevates kohtades käia ja vaadata, kus nagu kõige rohkem sobib. No Valgevenesse ma ei koliks, aga samas vaatas, et rahvas tegelikult nii hull nolepele. Seal võid üks iga neljand inimene on vist korra vanglas käinud või? Midagi suhkest? No võibolla jah. Et jah, ei tea, mis see nagu USAs on, aga no, seal on ka ju tegelikult hästi kõrge süüdi mõistmise protsent. No seal on vist see, et vanglas käimine on nagu ärivaata või korporatiivne värk. See on päris naljakas, et sul läheb nii hästi, kui et sa peadki saama rohkem vange. That's your business. Ja seal on eravanglad ja noh, ma ei tea, kui palju sa selle investeerimismaailmaga kursis oled, aga näiteks see The Big Shorti filmi investor. A Big Short, jah. Ja Michael Burry, tema ei ostis nagu neid Geocorpi aktsiid, kes haldab neid nii-öelda vanglasüsteeme. Et noh, see on selline huvitav nagu lugu, et ühel poolt su klientuur nagu sõltub sellest, kui palju on vange, ja siis teiselt poolt nagu süsteem peaks just, kui inimesed nagu võimalik ruttu sealt nagu välja saama, et seal tekib nagu hästi suur konflikt, see on põhimõtteliselt nagu tänapäeva nii-öelda selle klassikalise meditsiiniga, eks ole, et noh, aga see on lõputu teema, et kui inimesed oleks terved, siis neil elaks ju klient, eks ole, et ei taha jah, seda teemat rohkem avada. Oi. Nii, aga üldises mõttes usk Eestisse sul on olemas? See on hästi hea küsimus, et Eestisse muidugi selles mõttes, aga mul ei ole usku teatud inimestesse, kes praegu kogu Eesti tuleviku suunavad. Et minu arvates nad peaksid loobuma ja anma võimaluse nendele. Kes seal kõigiliselt võimust keegi ei loobu, vaata? No, haiglasüsteemis sama jama tegelikult, ma olen kuulnud. Aga see ongi nagu selle süsteemi kõige suurem viga ongi see, et otsuseid teevad selgelt rumalad inimesed, kes ei peaks need otsuseid tegema. Ja mina, sina, maksame kinni nende eksperimenteerimised, kogu selle nagu jama, eks? Siis meie raha eest müüakse seda ideed kuskil Aktuaalses kaameras, mingis muus nagu selles klassikalises meedias selle kohta, kui hea elu sul on, eks? Ei taha seda ja... Kas on üldse nagu meie kontrolli all, kui Eesti kui United States of Estonia EU, kas see on üldse nagu enam... Kas meil on enam üldse nagu siis tegelikult seda vabadust alles või võimalik enam üldse saada? No, inimene on nii vaba, kui palju vabadust endale ise võtab. Et mida rohkem inimene haagib ennast sellesse, nii-öelda tänapäeva, kuidas ma ütlen, nii-öelda see mainstream nagu ideoloogia ja kogu selle süsteemiga, siis seda rohkem ta oma vabadust ära annab. Sest tegelikult need inimesed, kes elavadki kuskil võibolla nagu nii-öelda maal ja on klassikalises tähenduses, nii-öelda neid peetakse just kui nagu mingiteks amishiteks, eks ole, siis nad on palju õnnelikumad ja palju vabamad kui need, kes on nii-öelda selles mainstream orava rattas hommikust õhtuni nii-öelda ülikond seljas, mingi kas mul lips on sirge, et nii-öelda lähen orava ratast klõbistama, eks ole. See ongi valikute küsimus ja otse loomulikult nii-öelda selle süsteemi huvi on seda süsteemi võimalikult palju müüa ja nii-öelda endale võimalikult palju kliente saada ja iga inimene saab ise otsustada, et kas ta tahab selles osaleda või mitte. Et mina olen pigem nagu
sinna poole nagu liikumas, et pigem nagu seda süsteemi nagu sõltuvust vähendada, mm-hmm. et ei oleks niimoodi, et kui mingid poliitikud teevad nagu täiesti idiootsid otsuseid, eks mm-hmm. ole, et siis ma pean ostma elektrit kolm korda kallimalt sellepärast, et keegi otsustas mm-hmm. niimoodi. Mm-hmm. Et noh. Mm-hmm. Et ind tuleb kuskil tõhust, kuulata uudistes ka, et tera ettevõtte, teie määrate inna, te ise ütlete, mis ind on. See ei ole niimoodi, et päkapikud tulevad hommikul, panevad selle poskast uue inna, et nüüd on selline, nemad on need, kes otsustavad selle, see on nii lailakas, et keegi ei tea, kus ind tuleb. Ja või siis nagu see mingi nafta ja gaasi keelamine, eks ole, et maailmas tarbitakse X kogus gaasi, toodetakse X kogus gaasi. Mm-hmm. Ja siis on see, et sa ütled, et sa nagu X miinus nagu ühte osa nagu ei tarbi või tähendab ei võta enam samast poest. Mm-hmm. Aga tarbimine jääb ju samaks, eks ole. Mm-hmm. Ta võib seal mingi promilli võrra nagu vähendada, eks ole. Mm-hmm. Aga laias laastus, see on suletud süsteem. Mm-hmm. Ehk siis, ja kuidas sa võtad suletud süsteemist nagu, ühesõnaga paned sinna neid piiranguid peale, et see on nagu nii nagu kunstlik, mm-hmm. et see tuleb ju nagu nii lihtsalt teise toru kaudu, tuleb see sama asi. Et Ukraina Venema on sedas, aga Venema kaas läheb läbi Ukraina maa. Võt sellised asjad, et sellepärast tulebki seda nagu sellise sooja huumoriga võtta ja mitte nagu liiga tõsiselt. Päeva lõpuks läheb muidu masendusse. Sellepärast ma olen loobunud, et ma siis kui oli see korona aeg, siis ma kommenteerisin seal mingid otsuseid, paljud inimesed arvad, et see oli ka see üks põhjus, miks 9. veebruari nii-öelda juhtus, mm-hmm. aga kui tuleb nagu kui praegu vaadata, siis ma ei olnud mitte ühtegi ebaõiget asja, eks ole, mm-hmm. kõik oli nagu faktipõhine, on välja tulnud, et selles mõttes, et jah, ma sellest hetkest alates loobusin nii-öelda poliitika kommenteerimisest niimoodi laiemalt, et mm-hmm. Siin annaks küll kerutada veel, aga ma arvan, et praegult tõmmame otsad kokku, hästi lihtsa küsimus, mis on elu mõte? Saada paremaks versiooniks ise endast ja võistelda nii-öelda kui siis ise endaga. Ma juba oksin jääle, mis? Võistelda Jaaniga kõige rohkem ja teisel kohal ise endaga. Nii huvitav, ma oksin nagu, sorry, ma tahtsin lõpetada, aga see võitlus tuli nagu trigerdasid kohe võistelda, aga võistlemine mis parem. Ja ma peaks hakkama võistlema, mitte võitlema. Jaa, et võistlemine on selline eluterve konkurent, see ole, mm-hmm. kus inimene annab nii-öelda konkurendile võrdse võimalused, see on umbes see, et võitlemine on see, et konkurent hakkab mööda jooksma, eks ole, sa paned talle mingi jalaga kossi on ja tõmbad tal nagu sammus asja, aga nii-öelda see võitlemine on nagu selline eluterve, et kord on keegi sinust ees, siis oled jälle sina ees ja siis tekib selline nagu mõistlik edasi viiv jõud. Mm-hmm. See on päris hea. Aitäh selle lõpu sõnamängu ees. See on sama nagu vist, et üksindus ja üksildus. Eks? Jah. Üksindus peaks embraceima. Ja mis on elu ja ütleme see olla ise parem või tähendab see, mida tähendab vaat see mida mulle meeldib teha on see, et seletada mingid asjad nagu ära, et see olla parem versioon ise endast, mida see tegelikult tähendab, mm-hmm. et kui nagu seda tahta käega katsud, mida see tähendab, mida see nagu igapäevas nagu kuidas see nagu peaks toimuma, eks ole, ja see loogika seal taga ongi see, et iga hirmu taga nagu või selle hirmu mäe taga peitub tegelikult ime, mm-hmm. ja selline ilus nagu päikese tõus. Mm-hmm. Varastasin selle tsitaadi ühest filmist. Mulle see see lause lihtsalt nii hullult meeldis, et iga ime taga peitub või iga hirmu taga peitub ime. Mm-hmm. Et ja see, kui palju inimene suudab oma
neid sisemisi hirme alistada, sellest sõltubki sellest, kui noh, nii-öelda edukaks ta saab ükskõik mis valdkonnas. Et noh, lihtsalt valdkondi on hästi palju. Kas peab iga päev olema varem endast? Aga see ongi, et mis mulle meeldib on, noh, ja millest noh, näiteks Ants on hästi palju rääkinud, on see, et mõni päev võibki olla täiesti mõtetu. Et ma olen ise elanud hästi palju seda nii-öelda elu, kus iga minut loeb ja no tõesti iga minut loeb. Uh-huh. Et noh, me ju või ütleme selles õigusmaailmas müüme aega. iga minut loeb, eks ole. et siis... Advokatuuri see... ja iga minut loeb, eks ole. No, et siis, noh, et nii-öelda see oskus nii-öelda seda aega valitseda ja teiseks, noh, no, nagu aru saad, et no, tegelikult iga minut ei pea olema sama väärne nagu, no, et võibki olla täiesti nagu mõtetu inimene, no, uh-huh. nii-öelda, no, jutumärkides mõtetu, et uh-huh. ei pea kogu aeg õppima, lugema, olema tänulik, mis siin on, et mingi ise hakanud uh-huh. mingised life coachid ja mingisugused kogemusnõustajad, et uh-huh. noh, et kui ma saan siia lõppu midagi öelda, siis et need ise hakanud, kuidas öelda, sellised ilma, noh, nagu tõesti nagu praktilise kogemuse teadmised inimesed on, eks ma näen neid nagu juuramaailmas ka suhteliselt palju, on põhimõtteliselt nagu rämpstoit, et noh, nad tekitavad ainult nagu tegelikult probleeme juurde, et neid peaks nagu... selles mõttes anma neile võimaluse läbi nende teenuste mitte kasutamise saada paremaks ise endaks, ehk siis õppida nagu päriselt seda, mida nad tahavad inimestele müüa. Aitäh selle eest. See läks ka mulle pihta. Miks? See läks mu võibolla selle ebakindla minu pihta, kes vahest tahab ka aidata inimesi. Ja siis kuna paljud minu juurde saatuvad alustavad ettevõtjad turundus nagu küsima, siis ma tegelikult proovin seal kõrval anda ka siukest peidetud coachingu võtta, et nagu mm-hmm. no, et mitte ma lihtsalt ütle, mida teed, aga et siis peab ise jõud. Et kas ta läks, et ma tihti panen tähele, et mitte tihti, aga selle lause peale lihtsalt, et ma vahest võibolla olen liialevat. Et ma võibolla tean ühte valdkonda, aga see ei tähenda, et ma saan nüüd öelda, kuidas elu käib. Ja siis üldse kas saab niimoodi, et me teised saavad nagu olla abiks ja peegliks, nagu mina kasutan seda podcasti ära, selles kasutan ära. Teen seda selle pärast just, et mm-hmm. see võimalus, ma näen killukese sinu energiat, eks ju, saan sellega nagu võrrelda, noh, ikka mm-hmm. natukene sünkida mm-hmm. omagast tõekspidamisi või siis vaadata, kus endal lonkab, eks ju. Mm-hmm. Aga no, vaata, iga selles mõttes, et kõik inimesed ei saagi, noh, ega kui ma mõtlen nagu oma karjääri peale, eks ole, selles mõttes... algus ongi nagu raske ja konarlik, eks ole, ja palju õppetunde ja selles mõttes, noh, aga siis, aga sellele eelneb ikkagi mingisugune praktiline nii-öelda, noh, nagu kogemus plus kõel nagu teadmised, aga praegu on, noh, mida ma pidasin nagu rohkem silmas on see, et noh, praegu on hästi lihtne nii-öelda, saada kellekski, kelleks inimene nagu ei ole, ainult selle tõttu, et tal on nagu oskus ära kasutada inimeste naiivsust sotsiaalmeedias mm. ja noh, ja need nõuanded või noh, ütleme, mis sealt nagu noh, ütleme, keerlevad seal hulgas noh, ka nii-öelda õigusmaailmas noh, need on sellised, et noh, ei ostaks ise, mm-hmm. aga noh, alati tarbija ostu otsus sõltub ju tarbija teadlikkusest. Uh-huh. Et võibolla ongi hea, et igale tasemele on oma teenuse pakka. Jah, selles mõttes küll, jah. Et, uh-huh. Et kus seda piiri näiteks ka tõmmata, eks? Et kui ma tahaksin teha, ma ei tea,
podcast'i koolitust , noh , eeldus on see , et ma olen ise teinud , eks ju , aga see , et kas ma päriselt oskan ka õpetada ja kas see päriselt see , kuidas ma teen , on päriselt üldse õige . ja siis on tekib küsimus , kes ütleb ära , et mis on õige , mis on vale , eks ju . publik . jah , publik ütleb ära , eks . jah , kui saad nii-öelda seal podcast'ides vaata , saad sinna kuskile juba noh , no mis iganes seal edetabelid kindlasti noh , seda mõõdetakse toppides ja mis iganes . kõike mõõdetakse ju tänapäeval , siis noh , siis see on indikatsioon sellest , et sa teed asja õigesti ja kui sul vaata , need arvud hakkavad kasvama no, , siis see näitab seda , et sa oled teinud õiget sammu õiges suunas . noh , mis on kõige parem indikatsioon sellest , et jätka samas vaimus . Ja kui noh , nagu tunned , et oled sattunud platoole , et noh , nagu numbrid ei suurene , eks ole . ja sinu mõte ei ole teha näiteks mingile X arvule inimestele nagu kindlat mingit toodet , eks ole . noh , sul võibki olla näiteks mingi paar tuhat kindlat kuulajat , kes on su kõige suuremad fännid ja noh , nii-öelda suurem mass võib-olla ei tea nagu sellest , siis see võib olla parem toode nendele , kui see , kui sa teed nagu noh , mingi suure asja , aga seda umbes noh , et sellel ei pruugi olla nagu seda mõju , mida sa ise tahad , et sa pead ise olema nagu õnnelik . päeva lõpuks jah , kui raske on teha seda podcast'i , mitte raske , aga nüüd on juba üheksas , tegelikult on kergem . aga algus oli väga raske . ma mõtlesin ka sinu puhul , sa ütlesid , et blogi tahad tegema hakata , eks ju , ma mõtlesin , et hakka ka podcast'i tegema . no ma olen mõelnud selle peale , aga prioriteedid tuleb nagu paika panna , et ma olen siiski noh , mul on mingid professionaalsed kohustused , siis ma olen veel abielus ja siis mul on veel vanemad sugulased , eks ole , et noh , et eks ta nagu taandub valikute tegemisele , siis ma tahaks seal spordiga tegeleda , et kõik ei jõua ja see on okei , kui kõik ei jõua . aitäh , Robert . aitäh , Jaan . aitäh , kuulaja . aitäh , vaataja . aitäh , Maria . ja mina vaatasin kusjuures Youtube'ist et ma olen Youtube inimene . mul on hull dilemma , et kuhu üles , et ma panen Youtube , Spotify yeah. . mingid podcast'id veel , siis vahepeal sihuke tekib segadus , et palju parem oleks üks nagu allikas . et ma natukene murran , noh , teed ma ise vast küsin ja vastan ise , et peab vist normaalse kodulehe ära tegema . jah , ja miks mitte . vot jõuluvaheaeg on tulemas . projekt on olemas . jah . On sul mulle mingeid ettepanekuid ? no ma kuulasin seda Erkiga , seda podcast'i , kuna noh , Erkiga olen varasemas elus kokku puutunud , siis ühesõnaga äri tegemisel , noh , mida ma olen ise nagu õppinud ja mingil määral aeg-ajalt ikka kogen , on see , et noh , te rääkisite vaata sellest kulupoolest ja sellest , eks ole , et püsikulud maha , eks ju , tema saja soovitas . no just , et püsikulud maha on see nagu mõistlik tegevuskava siis , kui sa tahad alustada aeglaselt . ehk kui sa tahad nii-öelda minna kohe nagu noh , orienteeruda kasvule , siis ära karda kulu , vaid mõtle sellele , kus sa oled kõige tugevam ja siis nii-öelda püüa leida oma tiimi need täiendused , kes siis ka katavad sinu ära need valdkonnad , mis sulle endale nii palju ei meeldi või noh , kus sa nii-öelda ei õitse noh , kohe noh , ja sealt tekibki nagu see nii-öelda mastaabi ja võidu efekt . aga kui jääda nagu noh , nii-öelda puhtalt sellesse aritmeetikasse kinni , et noh , ma ei osta endale näiteks mingit , ma ei tea , head helitehnikat ja samal ajal nii-öelda see salvestus nii-öelda krabiseb , eks ole , noh , siis sealt hakkab juba nagu noh , sa elimineerid nagu puhtalt nagu selle kulubaasi tõttu nagu teatud kliendid ära jah , et ja noh , mida ma olen ise õppinud , on see , et kui seada endale nagu suuremaid eesmärke ja võtta nagu rohkem ette elutervelt , siis see on käeulatuses et no ma mäletan selle esimese korteriga oli niimoodi , et noh , ma vaatasin , toona oli aasta oli 2011-12 , ma vaatasin
korterid vist hinnaklass oli mingi 60 000 ja see noh, see oli just see, oli, kroonid olid läinud eurodeks ja siis oli see noh, mingi umbes miljon krooni, noh, mida ma nagu mõtlesin niimoodi, nagu mingi, mis asi see on, noh, et ma ei ole nagu sellise taustaga noh, nii-öelda keskkonnast, kus ma teaks, mis on nagu miljon krooni, eks ole, ja noh, ja siis ma vaatasin mingid sellised 50-60 tuhat ja nii edasi, et siis selle rahest sai veel nagu korterid ja siis ma kuidagi noh, ei leidnud ja siis ma avastasin mingi korteri, mis maksis vist suurusjärgus äkki 85 tuhat, noh, mis oli nagu igal juhul mu mugavust soonist väljas ja siis mul mingi ema ütles veel, et oh, mingi, kas see on ikka nii palju on vaja ja võta ikka mine kindla peale ja nii edasi, et noh, hästi palju oli see nagu faktoreid, aga siis ma mõtlesin, et noh, et kui ma olen nagu terve ja selles mõttes noh, kõik nagu läheb hästi, noh, siis ma nagu selle pangalaenu raha ikka teenin nagu ära, eks ole, et noh, ja noh, väga hea ost oli, et noh, tasub nagu vaadata, et kui palju ma suud või noh, kui palju sa nagu just nagu otsustad, ma ei kasutaks siin sõna julgema, vaid otsustad oma mugavustsooni piire avardada. Tõttaks veel edasi rääkida. See on see lõpp ja siis on see uus teema ja lõpp uus teema. Riskitaluvus. No selge, ma pean siis kutsuma kellegi teise siis riskianalüüsist või... Mitte risk, tegelikult ei. Ma ütlen, et sa saab... Kui... Sa pead selle vaata. Ja. See on see, et need nii-öelda... sellised inimesed, noh, nagu juristid ja siis mingid raamatupidajad ja mingid, noh, mingid muud analüütikud ja mingid muud inimesed, need aitavad sul selle nagu sinu südame soovi, mis sus endas on, sinu potentsiaali ära pakendada sellesse kapitalistlikusse nagu rägastiku, eks ole. Aga sa pead ise olema valmis näiteks selleks, et noh, mida sa oled ise nagu valmis lauale panema, et see nagu rägastik üldse alguse saaks. Vabadusest, mul on vabaduse mugavusest, et ma olen justkui saavutanud elus mugavuse, vabaduse ja nüüd, et siit edasi minna, ma tunnen, et pean nagu mingil määral loobuma, mitte lähed nagu lahti lastma sellest mugavusest. Ja, või noh, kus see ma, et kas, kuhu ma, et näiteks oletama, et ma lähen all in selle podcasti peale. Nii. Et kus see, nojah, okei, kõlab võib lollitaga, et müün oma korteri maha, autod maha, noh, et pere, noh, et mis parem, mis on või maha, et lähen all in, nagu, et no. Ja siis tekib kohe nagu, aga miks ma, noh, et what's the point, siis võin uuesti jälle hakkama algusest. Võib-olla, et kus see nagu... Ja see peab, noh, ühesõnaga, et kui sa lähed all in, siis see peab olema tarku all in. Jah. Et kui sul on nagu käes, ma ei tea, 2 ja 3 ja laval on mingi teisest mastist on, ma ei tea, mingi seal 10 ja 8 ja ma ei tea, mingi kuningas, eks ole, siis noh, siis see ei ole tark kool. Aga kui sul on, käes on, noh, ma ei tea, mingi rida või noh, mis iganes, mast tuleb kokku ja noh, mis iganes, siis võib nagu proovida. No helge, ma alles korjan neid kaarte, nii et võtan rahulikult. Ja no alati on, noh, üks kõik, mis äri puhul on nii-öelda see lähtepunkt on see, et kust tuleb raha. Ja võt sellest nagu on nagu esmatähtis aru saada, kes on minu klient ja kuidas ta teeb selle ostuotsuse ja kuidas mina saan seda ostuotsust mõjutada. No, ABC turnduseks või noh, sellest. Aga täna ma juba nüüd, ma ei tea tegelikult. Lõrna aimugi. Ja samas ma julge ka sellele, mitte julge. Jah, ma julge sellele kohe keskenduda, sest kui ma peaksin sind kutsuma, kuule ma siin teen mingit asja. Kõige jobb olema oleks sul totse raha küsida, vaata. Tule, anna mulle raha, ma teeme sul saate, eks ju, et ta turundus saada. Aga või siis tule siia, ma sa teenin sinu siin käimise pealt raha, eks ju. Et siis ju, noh, mina kardan seda, et siis kaob see nagu diskussiooni puhtus ära või. No mitte otseselt, aga noh, saad aru, et sa nagu, et jah, et sa võid siia tulla, et oh, ma tulen aitan Jaani raha teenida. Aga tegelikult, kui ma tahan nagu, no ongi mingi lolle küsimusi või tark küsimusi küsida, et siis
minu mure on justkui see , et siis ei ole nii lihtne või siis need vestlused ei tegelikult ei lähe nii sügavale . Seda kutsutakse piiravaks uskumuseks . jah. Ma pidin selle välja ütlema . aga vaata , kui sa selle välja ütlesid , eks ole , siis no ma silmadest nägin , et sa mingil määral hakkasid seda situatsiooni vist nägema , eks ole , kus noh , seal peitubki see võti . Et see on tegelikult täiesti okei toode . Küsimus ongi see , et kui sa tahad seda nii-öelda noh , mingil määral persooni brändinguna nii-öelda müüa , siis mõtle välja , kus tekib sellele inimesele nagu , kus tekib temale raha sellest , et ta saaks selle sulle maksta . Hea point , ja . Et seal peitub see lisaväärtuse koht kliendile . Et ja usu mind , et inimesed on hea asja eest valmis raha maksma . Ja on selge . Nüüd on lõpp . Nüüd on lõpp . Tee see plaks ära . ma olen ikka arvus , proovin iga kord teha konkreetseid lõppe , aga siis on alati see , et juttu jätkub kauemaks . aitäh , aitäh , aitäh , aitäh , aitäh , head tööd .